Awle Rilipui Post online fundraising kaltlang in chibai ṭha ber kan buk a cheu. Zanin ah hian hei February ni 21 zan a ni a, keini lamah US lamah te resource person ṭha tak tak mai leh thlirtu a awm chhun chhun te kha zanin ah lungrual tak leh phur takin kan ngaihtuah ho tur thu te kan in share kual leh anga tichuan lo thlirtu a hmasa sa khanin kan in share kual zel dawn a nia tih kha khawngaih kan dil a tichuan hei kan rawn tan tlai deuh va a hma ang lo deuhin a chhan chu tunlai hi kan resource person te ground lamah sual sipai nena nasa taka indo lai anih vangin an chau khawp mai a tin rorel tur tam tak te a awm a zan lam an lo mu hma thei lova chuvangin an ni tanah ahh zing thawh a harsat avangin kan han innghak det a ni in mi hriatthiamna in mi ngaihthiamna kan han ngen a cheu tih kha kan sawi hmasa duh a tichuan ahh in hmelhriat tirna kha kan han nei chho leh ang a tichuan chumi zawh an zawhna kan lut chho ang a hmasa in hei ahh North Carolina lam atangin Pu Vanlalvura ahh min rawn thutpui thei hlauh mai a kan sawmna te ngai pawimawh a rawn thut avangin kan lawm a ni khanin mimal in hmelhriat tirna a rawn nei hmasa ber ang a tichuan chumi zawh kan defence director Pu Puitean a rawn chhunzawm ang a ahh chumi zawh Pu Mahnea'n a rawn chhunzawm leh ang a tichuanin chumi zawh chuan zawhna kan lut chho dawn a nia tih kha a hmasa in kan sawi hmasa duh a ni. Ahh kan tan chho hma nghal mai ang a kan tanna te tlai deuh avangin ahh share kual mawlh kha pawimawh a chuvangin a lut hmasa piang khan in share kual zel ang u tih kha thahnem ngaihna in kan sawm leh a ni e. Tichuan host min pui turin ku host Pu Mordecai Zodingliana hei min pui dawn a kan pahnih kan rawn lang leh a a chungah kan lawm hle mai. Ani chuan Pu Vanlalvura ahh mimal in hmelhriat tirna leh kamkeuna nei turin i sawm chhunzawm ang aw. I aw kha i mic ei mute a Pu Vur. Ka hming pum hi Vanlalvur Bochung tiin USA ah chuan Bochung ka ti telh ve ta, last name awm a tul tak avangin a min ko dan tlang chu Vura tih kha ni mai a. A political background ang chuan 88 Revolution atang khan NLD party rawn piang a, chutah chuan naupang te niin kum 19 lek ni khan Tuingo khua atangin party ka zawm ve a, party card nei chinin kan awm ve a, kan la naupang em a, eng vak chu hre lo mai la, ram thahnem ngai taka A sualtute dan suala democracy hmuh ngei an tumna chu ka thlawp tha ve hle in ka hria. Pu Dothawng MP an campaign lai pawh khan campaign hna thawk khan ropui takin kan thawk ho thin a. Sawnglai hmar lam zar velah zawng zawng chuan ka zui chhuak deuh vek thin a. Party ah chuan hmeichhia rawn awmna chang hre hek lo le, kei kha naupang ber nihna nana chu thingpui lum tuah leh sem tuah min hmang thin ka nia. Chu chu political lama ka background a ni mai e, ka lawm e. A lawmawm hle mai. Umm Pu Puitea kha an in hun rawn hmang chhunzawm sela tichuan chumi zawn Pu Mahne lo inring sela a rawn lut hman lo deuh a nih leh ahh zawhna te kan chhunzawm dawn a nia. Pu Puitea lo sawm ang kan Defence Director. Nizan ka mu tlai tuk a, nimin ni lengin zan dar kua thleng kan inkap leh a, silai pali leh ralthuam thahnem tak kan man a, kan innawr nasa a, ka mu tlem leh awl hun ka nei lo a ni ber mai. Training kai za vel kan nei bawk nen khami tan lecture luh a ngai. Hun awl ka nei lo a, keimah ka lo chak vak tawh si lo nen awl hun hi kan nei miah lo a. Sichawngli lam hi an in nawr zak zak mai a, Paingen atang sual sipai an rawn kal bel a, Zolen leh Sizangin an lo dan lo chuan nikhat thil thua motor nen varung an rawn thleng leh dawr ang a. Sichawngli lama kan hmachhawn hi 280 vel an nia. 120 chuang kan chimih thei tawh a. Chhun zan report lut chhuak report pek chhawn muthun pawh nei loin kan sipai ten ha ang tluk bawkin awm hmunah kan lo ha a. Sichawng tit, sichawng hnit, sichawng tung, sichawng li kan then a. Sichawng tit chiah hi keimahni ina thawkpu thawk lo kan nia. Tun hnuah Sichawng hnit hi CDF Halkhan min rawn pui ve a. Chuti lo zawng zawng vil vengtu kan nia. A dik takin CDF Hualngoram sipai te ralram a awm pawh kan chau tawh. A hnung lam a awm pawh kan chau tawh. Nitin kal chhuak reng kan nia. Hnung lam a awm pawh a tul pawimawh dah leh a tul pawimawh pe leh thil tul silai mu ei in engkim pe kan nia kan chau tak em em a. Vawiin zingah kan tum ai kan tlai pha mizan pawh Phone leh ka chen report a lut a, a takin report a rawn lut nge lut lo ka tia, tukin zingah ka thaw hnuah ka check leh chawp a. Silai pali leh ralthuam thahnem tak kan lak belh leh a, kan inkap nasa reng a ni. Chuleh kei hi Laltanpuia ka nia. Michina U Vura sawi angin 1988 atanga vawiin thleng he sual sipai dodala la awm ka ni. Mahni neih sengin mahni neih sengin hlawh nei loin vawiin thlengin ram muin hrisel lo chung chungin i ram tan hna kan thawk a, nei zong zong caan dik tak le huaisen takin hna kan thawk a, chumi karlak ah a mipui zong pawh ni se, thawpui te pawh ni se, a hmusit zong le a deusawh zong hi kan tei thei thak lo a, kan sipai te pawh tling lo chung chung le fel lo chung chung a lut an nia, chumi an lo hmusit le chawng ang chi te kan tei thei thak lo a. A kam keu nan ni te se puma ne pawh kha ka rawn lut thei miah lo a tia zoom link te lo thawn nawn chin ula. I kan in kap reng a, update hnuhnung ber chu silai pali leh ralthuam thahnem tak kan la leh khatiang anga silai kan lak chuan sual sipai hi a tlem ber sawm chung lam an thi a ni. Sawm chung lam an thi a ni. Hetah Zoland te CDF CDF CDM Siyin te anmahni hmun hmunah lo tang ve se hei ai kan zia awm thei ang a. Chumi rualin nakinah zawh duh zawh serh mipui lama tawng pawn nei su chang tawng tawk chu kan chang zel ang. A chhan chu thlali chuang thlang a tha chhung ral kan do mek a, chawl miah loin ral kan do mek a. Chumi ah chuan a intek ber an khawsak dan te, a intek ber rilru put dan te mipuiin kan hriatfiah a ngai a, tha tak tak zawh team awm duh su lungrual takin ral do thei kan duh avangin kan ngawi reng a. Amaherawhchu lungrual pui thei lo chung chung ral do pui tiang hi a harsa a, a hrehawm a. Tunah chuan Falam rama ral do reng reng hi mahni ration ei mahni silai mu mahni silai nena ral kan do a ni tih kha thuhmahruaiah kan sawi ang a, khami atang khan zawh duh leh zawh awm tur tam tak in hriat theih ka ring. Tul tul chu tlang takin kan sawi ang, sawi awm chin tih kha ka thuhmahruai ni phawt hrih te che a se a ka lawm e. A lawmawm hle mai kan Defence Director Pu Puitea nia zawh tur tha tak tak mai a awm dawn a, a hmasa in thlirtu zawng zawng te kan link kha in share kual ila tichuanin hei zaninah ahh donation ahh fundraising neih mek a ni a kan tan chiah a tichuanin ih kan remchan ang tawk theuh kha tlem lua a awm lo tam lua a awm lo kan han ti nawn awn awn dawn a tichuan U_S_A a zelna hi chung berah a awm a tichuan India Gpay na a awm bawk a Australia a awm bawk a chuvangin ahh a zelna ah hianin ahh tlem lua awm lo tam lua awm lo khan thei tawp i chhuah leh ngu tun hi indopui tak tak a ni a chuvangin ahh kan tan tak tak a ngai dawn a theih tawp kan chhuah ngai dawn a mipui kan awmna hmun theuhah tang ho leh turin kan insawm tak meuh meuh a ni tih kha hmasa in kan sawi duh a ni. Awle Pu Vanlalvura zawhna kan han zawt ang a hei tunlaiah news Burma ramah lar khawp mai a Bunaga tia kan lo hriat ah chiangkuang tak pawn kan hmelhriat a tam zawk hi chuan kan hmelhriat loin ka ring a chu chu Bunaga hianin ahh sipai eng emaw zat a nei in tikhan pawl dinin ahh sual sipai te deuhin eng emaw chen kha a awm tih te kha a ni a tunah hianin sual sipai lampang hi a va fin leh ta daih mai tih te kha chanchinbuah leh hei ah kawl chanchinah khanin a rawn lar ta hluai mai a tun hi hei hi engtin nge i hmuh dan te leh eng nge i ngaih dan enthlatu te ni thei mai ang em tin eh kawl ho sipai thluak tactic vawrh duh vang mai mai te ni thei ang em tih te pawh kha chepchiar deuh hlekin hun ren lovin min han hrilh fiah thei la a lawmawm ngawt ang tunah i sawm ang. I aw kha i mute a an on leh. Pu Chairman ka lawm e. Nia voice kha nangmah ngai mai thin vang a nia. Nia Bunaka chungchang hi hei tun hi hnih khat khan a lar khawp mai a. Mi tam tak chuan an chirh theh nasa hman a. A lo tantu, a lo thlawptu leh sum leh paia nasa taka lo ih lo tanpui char char tu ram pawnah pawh tam tak an awm ve a. Chungah chuan Sai A leh Sai B ngaihdan in ang lo tlat mai a, kei pawh hian ih a inpe ta tiang hian zah zah hian ka ring phal bik lo a, amah ka tan em em lam chu ni chuang lo a, a chhan chu he news hi rawn chhuahna hmasa ber chu Ha Ngeng U ih channel atangin maw Ha Ngeng U hi mi hek tu nasa ber en thlah ei si peina mipui lam a do tal tu te en thlakna lam chat room kan ti mai ang chu mi pakhat chauh a nih hmel lo a sipai lama an intelligent ropui tak tak leh thiam tak tak ho infinkhawmna a nia. Chuvang chuan side war an play leh em mi aw niang tihna hi a awm a ni. A chhan chu video in lak tirin Bunaka meuh sipai sang tel nei tawh an hnen lama in surrender a nih chuan news ah tichhuak un un awm tak thlalak chauh an tichhuak phawt mai a. A hnuah video te chuan tichhuak leh zuai a tlem tlem. Amah a awi duh lo tu te chuan tunlai AI hun AI video duh tawk a edit theih hunah chuan a ni thei lo an tia. Kei pawh hi computer hi graphic art lam atanga lo ti ve thin ka nia video edit te pawh photoshop a thlalak chei danglam ang chi te. Tunlai AI video awm dan te pawh hi ka hrethiam ve rei ruai a. Chuvang chuan kei a ring phal lo pawlah ka la tel ve a, a chhan chu kha news kha Myawaria te an puang a, thlalak chauh nen a nih avang khan a lal awi awm zan lo a ni. Khawi hmuna maw biru emaw ARO hmun khat khatah kal tawh ang tih hi Saibi lam rin dan a nia. A chhan chu An indo tak tak hma hian Thlalinga atangin NUG in thiahdar tum a hup dawn tih hi a hre sa tawh ngei a, amah pawn news ah thupuanna te pawh a rawn nei zauh zauh reng a. Khatiang taktak ah te chuan a biru hman daih tawh ang tia ngaiin a awm a ni. Tichuan hetianga a nih takah chuan a tak tak nge tak tak lo ang tih ai maiin a pawi a nghawng pawi leh nghawng tha tur lam hian ngaihtuah zawk ila tha ka ti a maw. A bul berah chuan tehkhin nan HPO hnuaiah Hualngo ram PDF kan nei a, kan kal dan hi a fu em em a kan sawi hmasa phawt anga tehkhin theih nan maw. Sipai kan din hmasa lo a, HPO organization in a ding hmasa a, upa lungfing tak tak tawh te leh experience nei ten min ho va. Chumi hnuah kan ngaihtuah vang vang a tha kan tih rem tih tlan avangin sipai kan din ta chauh kha nia. ERO tam tak inawpna ang chiah hian te pawl te reuh te mahni la ERO ang velin kan administration chu a tha tawk a ni. Chu chu kan vanneihna em em a nia. Engvang nge Kawlphai lamah king Sakaindai a bik takah buaina tam em em tih hi ka chhut hian a to bula fuh tlat lo mai a. A tir phat atanga sipai kan do dal khan Tahan atang kan tan hmasa ber a, Tahan thalai ten khatiang deuh khan an lo tan ve sap sap a. Organization tha tak upa lungfing ten an tina hnuai miah loin an ding hrang thluah mai a. A rawn rei chinah khan a hma a tira thahnem ngai taka ral an do lai te kha chuan maw sipai an thi nasa nia Sangni 21 leh hnih hnih ah te kha chuan hmun tin hmun tangah kan do nasa in an thi nasa a an mang ang hle kha nia a rawn rei zel a. Upa lungfing in a control lo na nana chu an sipai lal ber zel te kha an lal chho ta em em a, tin sum leh pai an neih chuan nawmchenna lamah khan an kal chho ta hmeichhia te hausakna lam sum leh pai an kal chho vang khan tlem tlemin kan revolution hi a nghawng chhe telh telh ni hian a hriat a. Chu chu NUG hian thahnem ngai takin sipai a khawm a, PDF, NUG hnuaia PDF tur kha din leh mup mup ta. Chutih lai tak chuan a lo do hmasa zawk NUG pian hma lo ti hmasa lawm tih khan a inchhuak em em hlawm a tam tak hi an zawm tha duh lo va. A zawm tawh te pawh an chhuak leh a chhan chu NUG khan anmahni hnuai awm tawh chuan hmun danga veh bur khawng kha phal ta miah lo va. Chutih rual chuan an ei in tur tak ngial pawh silai mu tak ngial pawh a pe leh hlei thei lo ta tlat ve bawk a, tam takah chuan an beidawng a, char taka awm reng ai chuan tin an chhuak leh then chu maw. Khatiang te kha ni nuaih takah chuan chain of command hi siam a har ta em em mai kawl karah chuan pawl hi tam em em mai a PDF tam tak an awm a, khatia Pawl tam tak awm chu tum chuan tum ve nasa thahnem ngai chuan amaherawhchu kan sawi tawh ang khan sipai hotu lal ber nih hi a nuam em a, khate infinkhawm a anmahni chunga anmahni ai lal hnuaia kun leng chi kha an duh loh thluah mai ni. Chu chu a pawina em em a nia. Tunah hian NGO ka duh dan tih mai la mi tam tak thahnem ngai beiseina chuan heti em a innawr em lo hian tih dan awm se tha mang aw an tia. Tunah hian a nghawng chhia chu rawn awm ve leh mek a. Pale chheh vel Salinji te maw hetiang chheh vela bunaka tena enge an awp behna ram velah kha chuan sipai an che thei mang miah lo kha nia. Tunah an mahni ber an awm tawh lo kha chuan an check dar vek ang ni khat thil thuah sipai a rawn lut leh thei tan tlat mai a. A nihna dik takah chuan NUG hnuaia pa kha pa ho te hi an tam viau nain a bul tan tirh phawt atanga Punaka te pawl ang maw ral lo do nasa ho khatiang tluk khan an do lo deuh ve tho em aw tih a ni. Anni pawn tlan darh leh vek an ti mai a, sipai chu zalen deuhin an len thei phah a. A tha lo zawk em aw tih kha a ni. Hetiang a nih chuan mi tam tak an ti beidawng tih an hlau bawk a. Chuvang chuan nakin zel turah hian a bunaka chu a rawn chhuak leh luau thei tho a, a sawi thei lo a. Tin, a lo in surrender tak tak nih chuan a pawi viau dawn a, surrender na tur khawpa an hual beh vanga puan awm a, a ni lo a tir phawt atangin enthlatu atan an hman hrim hrim a ni maw Tashu an sipai atan hrim hrim an hmang a ni an tia khatia ring tawk pawn a awm teuh tho a, a eng ber nge dik ang tih la hriat lo a tunah chuan nakin zelah hei hi chanchin hi la kal zel dawn a, a bunah kha a chanchin dik tak tlangpui chuan a tun hma chuan NLD party ah pawh a lo awm ve zawk tawh tho tichuan a sumdawnna chu a eizawnna chu purun sen khar chhawng a zuar chhawng leh thin kha nia maw khatiang kha nia revolution ah hian engvang nge a buar chuar viau pahnihna tuna pale chhe vel bunaka te awmna khua vel buaina ber pakhat a ka hriat chu Ku Zaw Theta an tih hi MP a nia NLD MP ani hian pa ka phah NUG hnuaia pa ka phah ah khan an lut a ni. A tir phat ah chuan NUG in a PDF te a din hma khan Ku Zaw Theta te Bunaka te maw heng te leh Bhutan mani an tih te hei hi pawl pakhat an an do tlang vek a mahse rei chu a ni lo a inthen darh ta. Pu Zawthat te ho chu le NLD party ni sa na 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 kha chu NUG thlawp tha em em khan NUG hnuaiah an lut ta. Khatiang khan an awm a, tin he mite pahnih in ngaihlohna em em hi a chhan chu in cousin an ni awm e, cousin an nih avangin personal thil awm tlat a ni. Ro thil vel inchuhna intihbuai tawhna an lo nei ni awm e. Chumi avang chuan Ku Zawthata pawh hian a er em em tho a, a chetchhiatna lai tur ringawt zawng ve tho a nia. A tir phei chuan Bunaka kha keipawn ka ṭan viau ka tiang chu a chhan chu Sangni 23 ah pawh khan Phungji na naupang tak pakhat khan inbuai dan em em hi thudik hriat ka duh a, chuvang chuan in ka hma in chal to tur a ni tih khan Zoom ah a koh khawm a. Chutah chuan bu ku zaw theta te ho NUG lam hruaitu deuh te kha zuan rui nasa an tawng hlei thei lo maw? Chuan pu na kala chu tawngkam a thiam si i lehkha te nen a note te zawng zawng nen hian a date te ni te sum leh pai pawh ni sela silai chung chung chungchang pawh ni sela a sawi chat chat zel mai a. A tawpah chuan Phungji pa pawh chuan Ku zaw tha te lam kha hau hrep tawh a, khalai tang khan Punaka kha lar deuh deuh a, dik kan ti deuh deuh a ni. Chuan tun hnu zelah chuan amah pawh a rawn danglam ve ta nge niang, ral dona lam hi a ti hlei theih miah tawh lo a thawm hi a dai tawh khawp mai a. Amaherawhchu TNLA lamah te Yakhain ramah te battalion ang chi te pawh thawn ve in a sawi tho va. Pale che velah do lo mahse hmun danga do reng angin min an hre tho va, a dik nge chiang nge kan hre tho lo a ni. Tuna inpuhna tam tak pawh a hmunah kan awm lo va, Sai A leh Sai B lam hi ka ngaithla char char thin a maw. NUG duh lo hrim hrim a lo bei vak vak tu an awm rualin khang ho khan bunaka hin tan em em thung a. Chuti rual chuan Bunaka haw em em NUG lam tan em em laiin a sawisel tute hian chirh theh vak vak bawk a te inbeihna hi nasa em mai a, a ram pum huap anga kawl tawnga news hi ngaihthlak ih ngaithla thin chuan kan hre thei ang a, a pawi em em tur chu nakin zelah hian Sakaindai lamah sipai an len leh an hran thar theih tlat chuan Chin Hills te leh Kachin ram ang chi te min rawn nawrna te hi an awlsam phah viau ang ang em aw tih te kha kan nei tul a, a pawi em em mai a. Khatiang anga PDF Sangte local PDF awm tawh kha tha deuh a ve thlem a ti mai lo khan An suahsual rawngbawlna thil tam tak record leh report a awm a ni, man a ngai a ni tia va hup khan nia. Khatiang lo deuh khan a ai dam deuh zawkin ti se tha em aw ti hi mithiam leh mifing upa lam tena an aia lo na maw an duhthusam lohna tam tak an sawi a awm ve tho a ni. Chuan kan hma lam hun zel turah pawh keini pawn zirlai kan nei a tha a. A rei chinah chuan sipai te hi nawmchenna thil an lamah an hah ve lutuk tawh thin a ramhnuai an ral do te pawh an rawn haw leh hian khalama ih lungawi ta ral do peih tawh lo pawh tam tak a awm thei a keini ah chuan phai lama an buaina ang sipai lal hlur kha a awm thei lo ka ti kha H_P_O kan din tlat a a chung lamah H_P_O thu thu a nia amaherawhchu kan chhe velah khatiang ang control tu nei tha lo hian a awm ve tlat bawk mai a heng hi fimkhur hle a tul a hetiang a nih chuan kan revolution pawh hi kan duh ai rei hi kan ti mai ang maw tihna te nei a chu chu a that lohna ber chu a nia chuan Bunaka chungchangah chuan kei chu za za ka la pawm ngam lo a ni sipai ho cyber khelhna mai mai hi ang ka ti tlat lamah ka la tel a ni Bunaka kha a thiam hrim hrim tih lam ni lovin maw a in surrender kher ang a tih hi chu a la awihawm lo deuhin kei chuan ka hre tlat mai a chu zawng chu ni phawt rawh se ka lawm e. A lawmawm hle mai Pu Vanlalvura. A fiah tha khawp mai a kha kan zawhna. Tin, nakinah kan kal leh turah ngai la khami chhunzawm te pawh a ni ang chu maw? A lawmawm tak zet a ni. Awle mipui lam atangin ahh a lo en hmasa sa lo view hmasa sa khan han in share kual ila tih kha ahh kan insawm tak meuh a tichuan ahh hei sawi tawh ang khanin ral ralpui do kan ni a tunah ahh Chin hill ah Chin ramah Chin state ah sual sipai nasa tak maiin an thawn let chur chur mai a chu chu beihpui thlak a nuai ahh kan ni a hei thla thum chuang tawh a ni a chuvangin theihtawp chhuak an ṭan zel a ngai dawn a ni zaninah pawh hian ahh mahni awmna hmun theuhah tlem lua awm lo tam lua awm lovin eh donation i han pe leng u kan ram tan leh kan sipai te tan ah kan ram humhim tura ral do zawng zawng te tan i han luang chhuak leng u tih kha thahnem ngaihna in kan sawm a tin a hnungah hian zel number a awm a tah te U_S a zelna te India te Gpay Australia te pawh a awm a ni. Awle Pu Puite kan sawm hmain ah Pu ah Mordecai a kan sawm anga update tur a awm ve nek nek tawh a in ka hria chu chu an inrawn update sela tichuan chumi zawn Pu Puite kan sawm chhunzawm dawn ni aw Pu Zawai sawm ang. Awle, awle. Hetianga hun tha zan ina in hnena mang leh thei tur leh hetianga kan inhmuh ho thei hi i ka lawm tak meuh meuh a, a hmasa in Pathian chungah leh in zavai chungah lawmthu kan sawi hmasa e. Kan update te kan han puan chhuah hmain kan mipuite hnenah chibai kan buk duh a. Hei hmun hrang hrangah keini tlangmi Chin mi i ti mai ang te chu Chin ami tan nih hmang tein hun te kan hmang hlawm a kan awmna hmun theuhah chutih rualin Chin ami tan nih pualin thlirtu mipui zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk nawn leh deuh kan buk nawn leh cheu ni rawh se. Ni hei tun hi HPO fundraise a ni a, kan tha theuh a, kum eng emaw zat mai kan lo kalpui tawh a, chutih rualin hei kan duh angin i ti mai tiang kan la hmawr bawk lo deuh a, amaherawhchu hmawr bawk hun a lawm em em dawn a, mipuite thahnem ngai taka lo thawh tawh tute leh lo thawh te kan awm a, kan hmuh hianin tha nasa takin phurna te min pe a, tin chu bakah kan sipai te hmakhua ngaihtuah a, rilru leh tha zawng zawng mai chu mai piah lamah sum leh pai neih ang tawk tawk thawh a, in hun te in hmang kan hmuh hian kan lawm em em a, HPO hmingin lawmthu kan rawn sawi nghal bawk ni rawh se. Hei zan inah pawh hianin mi thahnem ngai te leh tlawmngai tak tak te, mi inpe tak tak te kan nei leh nual mai a, hun rei pawh kan la hman hmain a lawmawm hle a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh e. Puan sual leh puan hmaih te hi thil awm thei a ni a, hming lam te hi kan lam dan te kan sawi dan te pawh lo inang lo te a nih chuanin min lo ngaithiam dawn nia. Pu Vanlalngaia 50, Pi Engmawi 50, a dollar 50, Vanlawma dollar 100, Kapkunga dollar 120, Pastor Kapliana dollar 300 te an ni. Kha kha zan ina hun rei lo te chhunga mi in phal te leh mi pe te hnen atanga kan dawn a ni a, a ropuiin kan lawm tak zet zet a ni tih kha ka rawn puang nawn leh duh e. Chutih rualin hei hun hi kan la hmang tam lo a, tin chu bakah kan hma lo thusawi tur leh kan hnunga lo thusawi thusawi mek tur te hi ral dona hmuna awm mek te an ni a, chuti a beng var thlakin a ngaihnawm dawn a, tin chu bakah mipui te pawhin kan hre chak hlawmin ka ring a, i mi engemaw zatin min share sak tawh a, a lawmawm lutuk kan lawm bawk a, chuti rualin he ai tam hi kan la share thei a ni tih kha hria in tanrualna hi chakna a ni tih kan hre tho a, kan hre fo bawk ang a, chutih rual chuanin i tang ho rual leng u tih kha ka rawn sawm nawn leh mawlh mawlh cheu ni. Like leh share lamah khan thahnem mai takin mipuite min thawh hopui leh turin ka rawn sawm leh dawn cheu ni e, ka lawm e. E, a lawmawm hle mai mi thahnem ngai tak tak mai kan nei khawm aw. A lawm nan ang kutin beng teng u ropui e mai. Umm, e, Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. A lawmawm tak zet a ni. Aw le tunah kan resource person kan Defence Director Pu Puitea kan sawm anga hun ren lo ila zanin chu hei remchan lohna avangin kan resource person pahnih te min rawn thutpui thei lo a, thutpui thei lo aiah nangnin hun in chang tam deuh dawn ta a ni tih kha ni sela hun ren loin Pu Puitea pawh lo inbuatsaih sela zawhna hmasa ber atana tun tum indona ah hianin eh Eng chen nge kan rei tawh tih te pawh thlirtu mipui lam ah la hre lo an awm ang a tin chung a hau tak zia te pawh a niang a tichuan tun tum indona ah hian sual sipai rawn chho chin hill atanga rawn chho lo nuai chimih tumna ah hianin tu kaihhruaina berin nge keini Hualngo ram sipai te hi kan thawh chhuah tin Martar te pawh kan nei a, inhliam te pawh kan nei a, khang kha thlirtu mipuiin detail deuh a an hriat a pawimawh viau dawn a, khati zawng kha ni phawt sela tichuanin kan round kual leh dawn a nia, Pu Puite i sawm ang. Hmasa ber ah. Vawiin min hruai thlengtu Pathian hming fakin awm rawh se. Chumi dawn leh Atana chhun zan chawl lo a tawngtaina min hmansaktu, chawnghei tawngtaina te min tan min laksaktu te leh Kawlram upa pawl chungah lawmthu ka sawi. Hualngoram ah CNDM nena kan buai hnuah Hualngoram upa pawl ti a rawn ding a ni. Kha Hualngoram upa pawl khan tun kan inkahna tul zawng zawng pawisa an zawng khawm, an thawh khawm. Anmahni pualin ration mamawh engkim inkahna atana thil tul kha theipal inkhawh tawpin an tang. Silai mu chuti zat kan mamawh ti leh a theih dan turin sum an zawng. Kan sipai ten moral a dawng tawh an chau tawh lutuk ti leh hial vawk an thawkhawm. Foreign atanga rawn thawkhawm ho zawng zawng pawh, ram dang atang rawn thawkhawm zawng zawng pawh inchungah lawmthu ka sawi bawk. An chau tawh. A changin ni khat chawvawi khat eiin ral an do. Ei tur a awm lo a ni lo, chhumsaktu an nei lo. A chhan chu a chhehvel khua mipui zawng zawng an tlan tawh. Khang ang mahni in leh lo pawh luah ngam loin an nei thil bungrua tlansanin khang chhehvela kan inkahna chhehvela khua ah mipui zawng zawng hi an tlan bo vek tawh. Chhumsaktu an nei lo avangin a changin ni khata chaw vawi khat eiin chawn chaw vawi khat eiin i ral an do. Chang chuan chawchhuan hnih thum an nghei chan a awm. Chuti chungin theipaling khaw tawpin ṭan an la in ral kan do mek a ni. Chutah chuan ka sawi zau ang a, dang dang ka sawi kual ang a, ka sawi ang a, ngaihthlak danin lo thiam tum ang a. A. Hei tawp khawk a chuahtu cu Hualngo ram upa pawl an ni. He Hualngo ram upa pawl a rawn din hnuah HPOC diam Hualngo ram hi hma sawn ta em em mai a ni. Hoi rong keng rawh ka lo ti zawi ang e. Hualngo ram upa pawl kha an rawn din chin a HPO hmalakna CDF Hualngo ram hmalakna kha hma sawn ta em em a ni. Na sirah bengthleng deuh a kan thleng lo lawk a ni. Hma sawn lutuk a kan pen chak lutuk a ni. He upa pawl rawn ding hi lawmthu ka sawi a ni. Chumi zawah he revolution tana vawiin ni thlenga nunna hlan tawh zawng zawng te, he revolution nena inkungkai vanga kuttual lei chawmhliam tawk zawng zawng te zana chibai ka puk bawk che u. Awle. Michinah sawitu hmasain a sawi angin HPO hi kan din dan a fuh e a tia. A la phawk fuh lo. Ka rawn belhchhah deuh ang e. HPO hi organization a ding hmasa a, chumi hnuah Arm Wing ralthuam keng rawn ding a ni. Danpui Siphung a chi khan upri fel taka a awm hnu chauh a ralthuam keng rawn ding chhuak a ni. Tu tua maw zu khawn chang lo zu ruiin Mizoram ka din, HPO ka din ti mah se HPO ni loin anmahni pawlte an lo ding a ni mai. Khang zawng zawng kha HPO in a seng lut a ni. Thil chu kan thawhpui te ah kan thawhpui reng reng pawl dang ka hmuhsitna ni loin thuam keng amuin ding hmasa hnuah political wing rawn ding chauh a ni. Chuvangin President pawh anmahni, Army Chief pawh anmahni an ni deuh nuk a hnathawhna khan a harsa. Keini HPO CDF Hualngo ram, CDF Hualngo ram hi HPO hnuaia department peng hrang pakhat chauh a ni. Sipai in thuneihna zaza a nei lo reng reng. Sipai hruaitu cungah Defence High Command Kakoine lungchung i kongsi a um le thutlukna taktak siamtu a um. Member pasarih an um. Cutah cun sipai seat hnih cia a um. Rorelnak pawh sipai thu a tlang cuang lo. Amah cu Hualngo mipuite hian Revolution hi an rilru ah a lut lo, mak ah an ngai lo, an mausam, an hmusit. Zalen tak an eizawn theihnak an hmuh cun an duh tawk a. HPO a hran, CDF Hualngoram a hran ah te min rawn hmu ta. Hualngoram mipuite hi tiang anga zalen tak min ang lo tak. Mahni hna thawk a mahni eizawn a an eizawnna chawl lo a an tih theihna chhan hi HPO CDF Hualngoram a din vang a ni ti kha an theihnghilh hle a ni. Khuaram tam tak chang tur kha kha an theihnghilh a ni. Khuaram tam tak chang tur mahni in le lum in le lu lo pawh lua lum ngam lo a um tur kha HPO CDF Hualngoram a awm vangin him takin an awm a ni tih an intheihnghilh. Mahni ram, mahni humhalmi heng him tur pawhin mipuite hian tha an thawh duh lo. Tunhnaiah tukluihna ni loin khuatinin an thei tawk tawk raldo nan tin sum an rawn thawh khawm. Ṭhenkhatin nuai 10, ṭhenkhatin nuai 5, ṭhenkhatin nuai 23 an rawn thawh. A revolution kum nga chuang kum nga ṭha a kalna ah kan mipuite voikhat thawhna ni an thawh duhna rilru chungah pawh lawmthu ka sawi. Amah chuan hriat tur chu HPO leh CDF Hualngo ram hi hmun khat a ni. HPO hnuaia CDF Hualngo ram hi department peng pakhat lek a ni tih kha kan sawi fiah hmasa ang a, chumi dawt leh ah mihring a bun chungchang tlemin ka rawn zep tel ang a. Revolution ṭanna lamah a hming a lo ṭha ral pawh a lo do. Amaherawhchu tunah chuan sawi tur zep theih loa sawi tur awm chu a tawp a hlen zo lo a, engvangin nge Sual sipai aiin kan tiang lam kha ka soi lo ang a. Ziaktu rawm lo cu he revolution hi a tawp thleng zo loin sual sipai a ṭanrualpui. Amah cu khami vang khan pawi tak a thleng turah kei cun ka ngai. A chan cu a sipai te zongzong in an zui lo. Amah zuitu hi kutzungṭang ciang tham lik an ni. Sual sipai hnena in peknak Poi Burma ram revolution va hngawng pha tur chuan Burma ram pumpui ah Sakaing Daing Sakaing Daing ah pawh Yinmapin myo ne Yinmapin myo ne ah pawh Pale myo pakhat te control tu an ni ve mai. Kha khan poi tam tak a thleng lo tur, thleng dawn lo. He revolution chhiat phahna tur khawp kha a thleng dawn lo a ni ti kha kei chuan ka hmuh dan a nia. Amaherawhchu revolution thei a thawk a, engkim thawk tawh a lo bei ve nasa tawh inlet a, a tawp thleng zo lo kha poi ka ti. Poi ka ti. Nichin ah sawi tum hmasa na sawi angin pawl tam tak mumal taka ding lo chu an chungah thuneitu an awm tawh lo. Chumi bakah sumdawnna lamah an kal, ruihhlo lamah an kal, hmeichhia leh engkim ah a kal hi tam tak an awm tawh. Kan chhehvel kan thenawm hnaiah pawh tam tak an awm, Chinmi ah pawh kan awm a ni tih kha kan theihnghilh lo ang a. Kha kha mipuiin theihnghilh lo a tha aw le. Inkahna hi bul kan tan hmain Chinland Council hnuaia CDF tlangrual pawl 20 pawl 19 20 khan sipai cu tizat kha tizat kan thaw theu ang a pawl a zirin sipai thaw zat a inang lo. Keini thaw zat tur hi sipai 30 reserve 10 40 thaw tur kan ni. Mahni silai mahni silai mu keng theu a ral do tura Chinland Council Kakuai Wanji Thana in ruahmanna a siam ba khatia ral do kan ni. Tun kan ral do na ah e ta Palewa lam te Matupui Mara kan palet an rawn tel kim vek a ni Chinland Council Army. Chutah chuan ral kan do dawnin Defence Coordination Team tiin kan ding a, MOD operation tiin kan kal a. Chutah kan hnathawh kan thil tih kan hmalakna reng reng kha duh duh a tun hma mahnia credit lak a mahnia fund lo inzawn ang kha phal a ni tawh lo. Fund pawh hmun khatah kan zawng. Kan chet thatna leh kan ral do reng reng kha duh duh a online a sum zawnna leh thangthat lak nana hman phal a ni lo. Khami atana mawhphurhna latu Pianchiayi Tawang khan CDM Matupui hruaitu Naingjon Kima kha kha mawhphurhna latu a ni. Amaherawhchu amah ngei kha sumhrangah ral do in a awm tlat a. Media lamah a tul ang ang Pianchiayi kha a thawk thei lo. Amah ngei ral hmatawngah a awm tlat a ni. Cumi den chanin kan thawhpui pawl tein anmahni thawh, anmahni kaihhruaina a thawk, anmahni bultum a ral do angin credit lak nan le sumzawt nan le thangthat lak an lo cuh zel ta ni. Chuvangin mipui tam takin sumpai thawh an tui ta lo. CNDF kaihhruaina, CB kaihhruaina ral do angin khawvel ah a thang chhuak a, kan hnung kar ah khan a kan Chin unau mipui kan Chin Lai lam unau deuh te khan he inkahna hi chiang taka hriat kan duh chu ti lo chu sum thaw kan tui tawh lo an ti avangin Chinlung media kaltlang in fiah tawkin ka sawi tawh a ni. Operation, tun Falam operation hmun li ah kan inkap. Hmun li ah. E kan inkahna CNDF kaihhruaina, CB kaihhruaina, CB bultum, CNDF bultum mah a tel lo. Lungrualna tichiat kan duh lo a kan ngawi. Cutiang bawkin kan ral do chun zan kan ral do na hi Piancia i engkim mipui hma a pho chhuaktu tur ber Nai John Kim a ber kha ral ram ah ral hmatawng ah a awm a. Thil ti rengreng ah anmah nih kaihhruainak ti angin credit an lo na thangṭhat an lo la. Chuvangin mipui sumpai sport tu tam tak beidonnak lo om. Oi ni ah kan chaw kan ei a kan silai kan keng a kan silai mu nen ral kan do. CNDF silai kan hmang lo a CNDF silai mu kan hmang hek lo a CNDF CV chaw kan ei lo. Mahni chaw ei mahni silai mu mahni silai in ral kan do an tan. Peter Thangan Chin National Day a lo the le ngal keini in keini in ma si po mang lo kum thar po mang lo Chin National Day po mang lo a nuam chin a him chin a por fe fe an pe por fe fe in Peter Thanga lo tong ve in kan chu sakmi kha a tuar na viau a mi ani le a inn a cang lo kan omna a inn dih ani le Hualngo ram ah kan inn le lo min hal sak zongzong kha a muaphur dawn a mi. Kan inn le lo min hal sak zongzong kei ka inn a ron cawi dawn a mi. Min ron sak sak le dawn a mi Peter tang a khan ral do ve lo a him chin atang khan rak rak to su se. Tuin ni ah Falam op dupet du vangin do ni la July thla kan op bet dei to ang sual sipai po heng chan chan an ron thleng lo ang. Tuna sual sipai kan domi Sumhrang khuangli lam hi Falam atanga mel 12 bial vel chunga ni kan kah. Thifanuk cata hetia kan danmi ah lo ngawi thiam ve rawh se tha an thaw duh lo chuan. Voin detail in ka sawi lo ang. Sumhrang ah CNDF sipai engzah nge ral do? Khuangli ah CNDF sipai engzah nge ral do? Tuphei hetah lunghawh CNDF sipai engzah nge ral do? Anmah nih ngei in an hria, keini pawn kan hria. Cuta mah cun a ral do ah anmah nih nge an nia situmpan an ti Kawl sipai an manmi le Kuki an hnen a um ho nge do atu nge do heng hi soi soi tur an i to lo. Hi te tum a le mipui ma a thil mani ti lo lo lak tum hi thil zahthlak a ni a tak a hretu kan ni. Cun Falam mipui tam takin an dinhmun hi an hre tawh. Hetiang angin ral kan do tluk tluk ni chuan hmun khat ah an lo in chek khawl. A zatel an la om ral do loin Baktetia headquarter an lo sa mai mai. Khuangli ah sak eh Khuanglung ah sakhan an lo sa mai mai. Keini chutin ral kan do laiin chuta keini hi 30 a yan nen reserve nen 40 tur hi ral kan do tan chuan mi 80 chuang ral do ah kan in thawh ral do ah kan thawk chuang 33 kan hliam pahnih nunnak kan caan Mipui in a fiah tak a kan hriat a ngai. Zanin ah kan ral do nasat zia le kan rethei zia le kan hrehawm zia le kan ei in chiat zia lam sawi a mipui hnenah sum dil sum min pui ro ka ti lo cheu. Hriatna in nei a, thahnem ngaihna in nei a nih chuan awmhmun atang ral ka tho do ve ti thinlung in lo nei a, in lo thawh chuan lawm takin kan pawm ang. Amaherawhchu zanin ah heng hi ka sawi ka sawi na chhan chu kan ram do nasat zia ang chi kha media a lang ve lo. A lang ve awm chhun chu CNDF media, CB lobby media vela a langa an kaihhruaina in ral do angin an chhuah zel a ni lo tih kha zanin ah thudik ka sawi chhuak duh a ni. Anni kaihhruaina in kan do lo. Keimahni Chinland Council kai kalphung angin CNA kaihhruaina pawl tin ral do kan ni. Vawiin Falam le a chhehvel ah pawl tin tawngpai lam kan unaute Mara Senthang Lautu nunnak kan caan reng nitin ral kan do nitin kan liam nitin kan thi. Heng hi CNDF kaihhruai a kal kan ni lo a CNDF kan channa ni loin Chin ram pumpui sual kut tlang lu lo nan le Falam Myone sual sipai kut a zalen tawh. Sual sipai nan rawn ṭhut leh lo nain Chin ram tan a do kan ni, CNDF tan do kan ni lo. Chutiang bawkin he sual sipai kan do hneh lo chuan Falam an ṭhut bet theih chuan thlawhna field an hmang ṭangkai anga an ṭhut bet theih chuan an tumna an tumna anga an kal theih chuan tuna him taka awm ei leh in zawng kan Hualngo ram mipuite pawh mahni in leh lo chhuahsanin tuna Falam leh a chhe vela mipuite ang dinhmun kan thleng dawn. Theih paling khawh tawp do kan ni. Kan inkah bul tan atang vawiin ni thlengah tun sipai man leh in surrender 117 an awm, a thi an tam tawh lutuk. Sual sipai rawn lawn hi sang chuang an nia bakah 304 an rawn inbel cha leh a kha kha in fin thei lo turin hmun tinah ral kan do a, theihtawp kan chhuah mek a ni tih kha ka sawi thei tawk ni rawh se, ka lawm e. Hmm, a pawimawh hle mai kan defence director kha thil kimchang tak maiin kan zawhna a rawn chhang a, a lawmawm hle mai a thlirtu tan a man hla viau dawn a ni. Han comment belh viau tur pawh ka hre lo a, amaherawhchu mi 33 lai mai hliam kan nei hi a pawi khawp mai a, ahh thlirtu mipui tena kan hriat kha kha lo hre leh zual ta ila tunah hianin ih Aizawl ah a then te anin ka hria kan damdawi inah te enkawl mek a ni a hau tak khawp mai a kan dinhmun tunah ral kan do tawh lo mai ang tih theih a ni tawh si lova kan in luhchilh tlat tawh mai a chuvangin thahnem ngai takin a tlem lua awm lo a tam lua awm lo kha i han in sangmar leh tliar tliar ang u tih kha kan in sawm nawn leh awn awn duh a ni e a hnungah zelna hmun a awm a tichuan website ah pawh khan a zel thei a ni tin Australia lam te ah tuipui ral lama kan unau te pawh lo in share tawn zel ula tuna kan ah ah online fundraising kan neih mek hi tichuanin a zau thei ang ber a thlirtu kan awm theih nana tih kha thahnem ngei nan kan sawm leh a nia. Tichuan Pu Vanlalvura kan ko hmain sum report a awm em kan han ko leh lawk nga zo a, Pu Mordecai in hun lo hmang lawk rawh se, i sawm ang. Ole, Pu Moderator ka lawm e. Nia kha kan thu hriat te kha a bengvar thlakin a fiah tha kek kawk khawp mai a, enga hmang te leh Mizo tawng hria te chuanin kan hre fiah chiang viau turah chuan ka ngai a, a hriam hreih hrawih bawk a, ngaihthlak lo nuam lo te pawh kan lo ti a ni maithei a, amaherawh chu lar kan khel lo a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh a, chutih rualin kan thusawi te hi belh chian a dawl a, i belh chian tlak a ni tih kha kan belh lawk duh a ni. Chutih rualin hei mi in phal tak tak te leh mi in pe tak tak te kan awm zel a, hei hian thla ti muang a, kan sipai te pawh khulaia theihtawpa ram leh hnam tana feh chhuak te pawh a ti phur ngei ang tih ka beisei tlat a ni. Vanalvura Bochung dollar 100, Malsanga dollar 50, Hmun Chungkhar dollar 50, Pi Biakmuanpuii dollar 100 le Lal Chawisanga dollar 50 te an ni. A lawmawm khawp mai a, hei ti hianin hun kan la hmang rei lo. Amaherawh chu min phal te kan awm zel a, heng hian kan ram leh hnam tan nasa takin hna a thawk dawn a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh duh a ni. Chutih rualin a pekna tur hmun leh ka la hre lo te kan lo awm pawh a ni maithei a, hei ka chung lam ah khianin in hmu theiin ka ring a, hetah hian a zel thei a, chutih rualin ram chhunga awmte tan pawh khan a pek theih tho a ni tih kha ka rawn sawi a, US, Australia, India te tin chu bakah i helaia kan lo hmu lo nih pawhin a hnuai lamah khanin comment na lamah khanin i a zel theihna tur kha kan dah tel bawk a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh duh a, tin chu bakah kan kan live te i min share sak zel turin ka rawn ngen bawk cheu a ni. Chutih rualin ka belh leh duh chu nichina ka sawi tawh ang khanin kan thusawi te hi belh chian a dawl a ni tih kha i a belh chian duh te kan awm chuanin a belh chian reng thei a, zawh theih vek an ni tih kha ka rawn sawi nawn leh duh a ni e. Min laisak tute zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi nawn leh bawk e, ka lawm e. Ropui hle mai, mi ṭhahnem ngai te. Kha zat kan awm leh a, khawnge a lawm nana kutin beng leh teng u a ropui em mai. Lalpan malsawm mawlh mawlh chu rawh se. Tichuan kan resource person Pu Van Lalvura zawhna an zawt chhunzawm anga machinah khanin Bunaga chanchin kha chungchang kha fiah takin min hrilh tawh a. Khami a bakah khanin ani ani pawl ni lo hei pawl dang ahh pawl dang tesep kan ti mai dawn em mi pawl hi a tam khawp mai a tunah hianin ahh Burma ramah khianin Mandalay leh a chhehvelah hianin khing ho te khi eng nge i hmuh dan tin chumi piah lamah hemi Karenni ho te tin ahh mun ho kan ti emawni hemi kan eh u leh nau te ho hi eng nge tunah te hianin an hman lak dan te i hriat ang chin chin update theih ang chi an ni te lungrual takin ral an la do ve zel nge tin sual sipai hian an ramah an luh chilh ve in ti hianin an va ti ve tlut tlut em tih kha ni bawk sela chumi pa fawmin a Burma ram pum huak hian huap hian tun revolution ah hianin kan thlen chinah hian eng nge i hmuh dan tih te pawh maw tin ahh aw khati kha ni phawt rawh se tam lutuk ang e tikha i hriat dan chin chin kha min an chhang turin kan sawm che. Aw Pu Chairman ka lawm e. Nia a ram pum huap ang chuan an sawi diat diat dawn ila a hmasa berah kan tlang mite zingah chuan a do lo kan tiang chu do lo ber chu mun hi a ni mun ram hi chu an do lo ve khawp mai a hei hi thanmawh bawk thlang lamah chuan an nia chhim lamah kan ti mai ang chu Burma chhim lamah chuan Shan hi an la tho chhuak tak tak lo bawk nen chuan T_N_L_A leh M_N_D_A te kha China nawrna na lutuk an do zo lo va an chawl ta map mai bawk hi a pawi a amaherawhchu chutih rual chuan lawmawm pakhat a awm a kar hmasa mai khan Kachin rama an General Gunmaw thusawi hetah Texas hia an Kachin state daih ngei mawni kan thei deuh a khata thusawi na kha a viral nasa khawp mai a lawmawm thuruk a ni tawh lo kan ti mai ang chu tum dan pakhat a neih kha an neih kha a rawn sawi a tunah hian kan C_N_A hruaitute pawh ni se C_C lam pawh ni sela chuan sawi dawn ta se an sawi thiam viau zawk nang a news hi ka hmuh dan tawk ni mai sela Burma lam chhak lam a lu lam kan teng chu hei hi theihtawp a control maw Kachin ram Kachin leh Chin leh Yakhai Arakan hemi pathum leh heng Naga Sakain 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 division ti lam hmar lam a lu han zum chho chin a Naga ho te tiang chenna ram zawng zawng te tah Sakain ah pawh ni sela kata chhe vel thleng hian hetia control full control theih a chhak lam hi control theih maw heta Kachin ram atangin China tel miah lo a insumdawn tawnna leh ei leh bar zawnna India rawn tawh tlang theih chuan Yakhain lamah pawh ni se Tuifinriat lam atanga lawng lian atanga bungrua tawlh theih a khatiang anga kan survive na tur zawn phawt a theihtawp a control phawt kha rawn sawi chhuak ta maw mi tam tak pawn lawm a chuti rual chuan tawp mai lovin hetah Burma ram nawr thlak zel a ni pi rawh te nawr thlak zel hun nakinah lo awm tur khan a yi hman chhiat maw a rawn sawi chhuak kha lawmawm khawp mai a mipui tam tak lawmna pawh a nia chuvang chuan kan hma lam chu a thim viau chuang lova ih chungtiang hunah chuan kan duh anga thil a kal fuh loh phei chuan englo South Korea leh North Korea ang pawn engemaw chen chu kan awm mai ang tih pawh hlauhawm tak a ni. Sorkarna kan siam anga an control theihna ram ramah khan a lu lamah hian inawpna tha deuh siam pawh ni sela nawr zawh vek turah khan Burma ram chu Russia ramin emaw lo tanpui leng a raltham tha zawk zawk nen tikhan min la bawm un un reng lovang tih a sawi theih chuang lo va. Amar chu Buchuk Kawnmuan ber in ah a sawi chhuah ngam tawh chuan Chin Kachin leh Yakhai thawhhawkna chu a tha hle a ni tih kha a hriat mai a, tin NUG nen te pawh i an thawk tha in a rinawm a. Chuvang chuan kan sawi belh leh duh bawk chu Sakain Rai thu bawk kha a nia. NUG hian thil a tih fuh dawn nge dawn lo a hriat lo va, heng local PDA tam lutuk hi a hui khawm hlei thei lo a, ti mai ang chu tam tak hui khawm mah sela mahnia ro inrel a lal deuh nia vehbur khawn maw kawngah fikhawnna Sumdawng sumdawnna kawng fikhawnna ang vela lo insiam lian duh tawk hi tak tak an awm a, heng ho hi i che thei lo leh hrawmh engtin nge kan ti ang man khawm vek hi a duh tawh a, chuvang tak chuan nia nichinah khan a nghawng chhe lo chhe palh ang aw tih kha nia. Khami duh loh khan tunah NRA pawh a lo piang ve tawh a, NUG Support lo pawl maw? Lo dal em em ni si lo, kan thawhpui thei tho e tiin NUG hnuai a lut duh si lo tam tak a infuan khawm ve tho a. Khang ho kha an an bel an bel ang a, NUG leh NRA indo vak te hi awm palh ang tih hi a hlauhawm a. Chuvang chuan a a nghawng chhia hi awm palh thei in ka hre tlat a chhan chu Bunaka te kha an hup rual khan an ni cho ni lo a. Gen Z Army an tih kha maw? Yakhein rama training vala hei kan unau thenkhat te nen te pawh min rawn do na te pawh an tel ve kha. Khau te pawh an hup tel tlat mai a. Chuvang chuan bu danga chauh hi man an tum ni lovin local PDF zawng zawng hi Ṭhek darh vek hi an tum hmel riauin a hriat a, chutah chuan a ṭha lo zawng a kal ang a, sipai do tawh lo hian NUG leh NUG duh lo pawl tih hian kawl kar hian an indo mup mup mai ang tih hlauhawm a, chu chu hlauhthawn awm na ber a an sawi chu a ni maw? Amaherawhchu eng le khawl e, ka chhin hian rin tlak khawp mai a, Buk chu kuamawna a thusawi ah khan innghat ila, kan hmalam chu a eng tan viau dawn a hriat a ni. A chhan chu China tel miah lo a ei leh bar zawn theihna kawng heta tlak lam, ni tlakna lam kan tiang chu Chin Hills leh Yakhain ram hetia sah thlak phawt ti mai ang chu khami awp bet a theihtawk a control phawt Kan hmalakna pakhat hmasa tur a ni. A dawt leh chuan Kawlphai lam te nawr thlak zel kan tum a ni a ti kha a lungawi thlak viau in ka hria. Kan hmalam pawh eng viau niin ka hria a ni. Ti kha ni leh mai phawt rawh se, ka lawm e. Umm, a lawmawm hle mai kan resource person Pu Vanlalvura a fiah tha khawp mai a ti khanin a bengvar thlak khawp mai. Khatah khanin englo hemi muan ho kha an do lo khawp mai tih kha sual sipai do tur an awm lo vang nge ni anga nge anmahni hi an inchhek ar bawm luk luk nge ni dawn ni tih kha min chhang thei em? I mic a i mute i mute daih a. Kan theihnghilh ka voi khat rawn bawk a min lo ngaithla dawn nia. Ale ale. Mun ramah chuan helpawl kan tih ang hian a awm ve maw an hming kha ka theihnghilh ta lawk. Tun hma atanga NC NC CN enge kha NCA kha ba inremna sign ah khan an tel ve a. Keini CNA te pawh tel tho mahse do an tluang hmasa ber thung a, ARO ang maw hming maw anni kha chu khaten sign khan la ring tlut mai a. Chuvang chuan heng leh meichhe vel hi chu a veng viau a ni. Engmah an tuar ve lo phawt mai a. Tin, an thalai te erawh chu tam tak kha PDF a chhuak chuan a awm ve tho. Mahse pawl dangah maw Karen lamah te khatiang chiah khan a inhnamhnawih ve tho a. Yangkung PDF tih vel te pawh lut chuan a awm ve teuh tho ang. Amaherawhchu an ERO neih chhun ho te khan che lo tihna a nih chu. Chumi avang chuan a ram bial chhungah chuan Anmahni mun thalai te chu a hran in an va che chuang lo a, hmun danga PDF ah chuan an awm ve tho a ni. Tun hma pawh khan i Irrawaddy dai hi an che lo kan ti kan ti nain hmun dang an chhuak teuh a, PDF tam tak an va zawm ve tho a maw? Khatiang kha nia. Chuan Sianram lah hi min la ngai chang hrih a ang a, a tir phei kha chuan Bu bu chu USA te phei kha chuan kawl leh kawl in ti thiam lo mai mai ti khan men a thlak a maw a thusawina khan. Chuvang chuan fin pakhar chhuahin kan revolution a zawh dawn tep ah hian a rawn thawk hluai ang nge chu hriat lo le. Amaherawhchu KIA hi rinchhan tlak a, KIA leh AA te chu a fa hrin tho a nia, CNA te pawh a fa hrin tho a nia vangin hemi pathum tangtlang tur hi kei chuan tangtlang tawh mek tho va, an tum ruk tak hi a hlawhtlin thei chuan hei hi kan hmathlir ah chuan thil lawmawm hle ah ka ngai. Chu zawng chu ni leh phawt rawh se ka lawm e. Awle, a lawmawm tak zet zet a ni. A fiah tha khawp mai. Ahh kan ahh resource person kan ko hmain report tur a awm lawk em Pu Zoa kha i lo sawm lawk ang. Awle, ka lawm e. Ne hei puan tur deuh deuh a rawn awm ve leh nuah tawh mai a, a lawmawm hle mai. Ahh min phal tak tak te leh min hawng tak tak te thinlung kan hmuh hianin a ropui in a lawmawm kan ti tak zet zet a ni. Pu Rikhuma dollar 60, Lallian dollar 50, Biaklawmi Bochung dollar 50, Kereni dollar 50, Ma Chani dollar 50, Cha Cung dollar 30, Victor Zika dollar 50, Seikhuma dollar 50 te an ni. I ka puan sual le ka puan hmaih te awm chuanin khawngaihin min lo hrethiam ula i heta kan message lamah maw comment lamah pawh khanin a dah theih reng a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh bawk a ni. Chutih rualin hei Tun hi Duhlian ṭawng, Mizo ṭawngin kan puang mek a, tin a zelna tur khi hetah hianin a chung lamah kan dah bawk a, tin comment lamah pawh kan dah bawk a. Chuan India GPay na tur pawh hi kan dah tel bawk a, India hi India awm kan Zohnahthlak kan Mizo puite kan unau te i kan pe Kan pe lo ka ti miah lo va, amaherawhchu kan la update lo pawh a ni maithei a. Hetah hianin GPay na tur kan dah a, kan GPay na te khanin min rawn update thuai turah ka ngai a, tin tun hi Duhlian tawng Mizo tawngin kan puang a ni tih kha i kan sipai te tan kan tlang au mek a, vehbur kan khawn mek a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh bawk a ni e. A petute zawng zawng Lalpan Malsawm cheu sela, chutih rualin i kan live te min lo thlir sak a, min lo share sak a, min lo like sak zel tur pawhin kan sawm nawn leh bawk cheu a ni e. Ka lawm e. E, a ropui e. Khawnge a lawm nan kutin beng leh tek u. Kha zat mai rawn lut leh a, a van lo ropui em. Lalpan malsawm cheu rawh se. Petute zawng zawng. Awle kan Defence Director Pu Puitea kan zawt chhunzawm leng a, tichuan i share zel ang u thlirtu lam atang khanin thahnem ngaihna kan han ngen mawlh mawlh a ni i share ang u tih kha. Pu Puitea hei kan indo hi a turu hle mai a tunah hianin eh sual sipai hi eng nge rawn inchhawp belh zel tum ang chi ten leh tunah pawn rawn lawn belh tih kha kan ngaithla zo chiah ta. Sual sipai hianin hemi Chin Hill ni lo state dang te hi a nawr ve em? Tin, keini ho hi engtiang ang nge kan dinhmun? Mi sangtel rawn lawn chho leh ta sela buai bak lengin kan awm thei ang em? Tih te pawh ni sela chumi rualin hei kum nga kan lo chuangkai ta a, a bikin tun tuma kan do a rei ang tluk hi a awm lo a ni maw? Tun chu hei kan chawl miah lo a ni Christmas hma atangin. Chutah chuan eng nge i hmuh dan? Eng hi nge hemi Chin fate, Zo fate, Zo hnahthlak unau ral do zawng zawng hian kan tlak cham enge kan mamawh enge step khata kai hmasawn kan tulna tun aia chak tur hianin tih kha zau tak ni bawk a ka rawn form duah a nih chu kha kha kan defence director min chhang turin lo sawm ang. Awle, kan sawi anga ka phawk fuang nge phawk fu lo ang chu ka hre lo a. Chumi hmain Pu Vura sawimi ah GZA te, Bunaga te, Minchian Black Tiger te ang kha keimahni leh keimahni indona rawn inrawlh Khualngo ram runtu zinga tel Kuki ho te kha CNDF ina kawl rawih ho an ni. Chuvangin a NUG nan chungah eng pawh va ti se keini tan chuan kan sawi tur a awm lo a, kan ram an rawn pal tlang chuan man tur an ni hrim hrim a, tawh ina keimahni ah chuan. Amaherawhchu Minchian Black Tiger chuan official takin ngaihdam min dil avangin kan ram an lut chhuak turin report min pe a, an mamawh India lama an chak khai rawn dap pawh Official takin ngaihdam min dil Minchian Black Tiger chuan kan hriat lo a, CNDF min bum vanga rawn tel kan ni, an ti. Chuvangin report an rawn pek chuan luh chhuah kan phal a, chuti lo kha chu hmelma kan hmelma en a kan la en a ni. Chutah chuan kan sawi nawn leh hlak ang a, tunah hmun khatah ral kan do tlang vangin CNDF leh keini hi inremna kan la nei miah lo a ni. A sipai leh sipai a report an rawn pek chuan Hualngo ram paltlang kan phal. Amaherawhchu sipai hruaitu zingah kan phal lo chin an rawn kal vaih chuan kan man tur chin an la awm. CNO hruaitu reng reng Hualngo ramah zalen takin an lut chhuak thei lo. Phal a ni lo. Kan hmuh hmuhna kan man ang. A chhan chu Unau inkarah thisen a luang, an nunna channa tawh ah ram thisen luanin emaw ngaihdam dilna emaw a la awm reng reng lo. Kan hriat theuh tur chu he Falam inkahna a zo emaw zo lo emaw a zawh hunah chuan kan hmelma an nih kha a la ngai reng. A chhan chu an thil tihsualah ngaihdam dilna pakhat mah a la awm lo. Ngaihdam dil a hnekin an hnuai anga mi an la enna kha a la reh chuang lo a ni. Chuvangin ramdang awm pawh ni se inremna a duh lo pawh min ti mai thei. Inremna duh lo tu chuan mahni zawk a ni. Vawiin ni thleng CNA nen pawhin inremna a la awm hrih lo. CDF Hualngo ram nen pawn inremna thuthlung a la awm lo. A ngai reng kan ni. Tunah chuan kan hmelma lian ber kan do tlang a ni ve mai. Chutah pawh CNDF nen chuan kan do tlang thei lo. Hran hranah kan do a ngai. An awm nghek nghuk alawm CNDF sipai Falam-ah khawchhung ringawtah pawh 70 tang za vel an awm alawm. A che vel Khuanglung te, Aikawn te, Darte ti te hmun dang dangah sipai an dah nghek nghuk alawm. Ral do a an tirchhuah ve chhun chu Kawl sipai an man Sittung pan leh Kuki ho chia ral do in an tirchhuak ral hmatawng an rawn awm ve a ni. Kha khan enge tih chuan kan indona hmasawnna aiin thuan awpna a thleng. Mahni lawkah Kawl sipai rawn in surrender pali an awm, an tuichawina hmun an sawi. Kha kha mi 50 velah silai keng sawm pawh tling lo pariat vel tiin kan chang zan hnih thum kan chang an rawn chawi. Hun a thlen hmain CNDF atanga rawn ral do rawn kal anmahni Kawl sipai khan silai lo hmet puak a, za a za hlawhtlinna kan nei lo. Sipai pathum kan man a silai pakhat pathum tia khan pahnih an thi a pakhat a nungin kan man a silai pakhat kan la. Khang ang nena ral do reng leh hnung lam veng renga ral do chu a har khawp mai. Hualngo ram sipai te pawh ral do 67 kan kal chuan a ai tam Hualngo ram vengin kan awm a ngai. A chhan chu inremna kan la nei lo. Inremna kan la nei lo. Hnung lam veng chunga ral do reng kan ni. Kan ring thei ngai lo ang. An thil tih leh an chet zia in a chhan chu Peter Thanga ngeiin a sawi a, July thla ang kha a la rawn thleng leh ang a ti tlat a ni. Kan hmelma leh hmelma an indo kha keini tan chuan thil tha a ni. Kan hmelma min dopui turin Setana pawh rawn kal se kan lo thawhpui ang te a ti a. An rilrualna thlak thleng lo reng reng a ni. Chu chu duh tawk phawt ila. Tun ṭuma 1500 ṭha vel angin Chinland Chinram min rawn nawr. Sumhrang lam vui bula si cawng Sumhrang ah kan dang cat min nawr thei taw lo. Tlang cungah ṭanhmun an in khawh. Khuangli lam cu kan in nor deuh zeuh zeuh reng a min nor tlang thei hri lo Pathian zarah. Heta a ron kal le mi kha lunghaw lam te tuphei lam ah te hmun tin ah kan dang. Kawl sipai in a bak a sang tel ron thaw le tur hi a neih ka ring taw lo a. Neih ka ring taw lo a, a chan cu Burma ram hmun tin ah sicawng a ṭhu a. Sicawng a ṭhu na hlawhtlinnak pakhat mah neih a nei lo a. A chan cu sipai man cop pa ta pa sa kan timi Pitu sit ho nen ania ral do ngau ngal lo an nia. Mi pathum ah pakhat hi sipai pa ngai an tel cho a. Voini thleng in Pathian zarah do an har hri lo a. Belcha thei an nih pawhin Pathian ṭanpuina zarah kan do kan do thei tho ang, kan dang thei tho ang. A chan cu an sipai te quality kha kan do ṭhin, a tir lama kan do ṭhin quality an tluk lo a ni. Quality an tluk lo a. Amarawhchu thlawhna le englo in thlawhna lam in le Russia ni pingya China ni pingya an rawn hmang a, hma an sawn chak lutuk a. Chutah pawh keimahni thotho in kan zirtir ka ti duh a. Kan thil hman, kan thil an neih lo, kan thil hman kan thu ruk mi hi CNDF unau lam ten in thelarna media an lo puang chhuak zel a kha kha an ni pawn rang takin thlawhna in an thlak an hmang thei nghal zel a ni. FPV kan timi a ti khan rawn ang chi te kan thil ti le kan thil eng lo reng reng hi keinin video record kan nei social media kan tarlang ve ngai lo an zel a zana an hman ang chi te kha kha Kawl sipai kha kan zirtir a ni. Anni chu an mamawh kha thlawhna in an pe zung zung thei a hnung lam aṭang rawn ṭanpuitu tur an awm tawh lo an kawl awk a. An beiseina ber chu tuna tuphei te, lunghaw te, varung te, zawnglei te lama rawn puitu hi kan chimih thei chuan tuna sumhrang a awm leh khuanglia awm hi chu kan bel chhung sa an ni tawh. Hawimah an chhuak thei tawh lo. An hliam pawh an tuar ngawt ngawt a ni mai. Hliam phurhawnna tur pawh an nei lo kha tikhan an tuar ngawt ngawt a ni mai. Ti tham an awm tawh lo. Chutah tuphei Kalaymyo atang rawn puitu sitku rawn kal bel lo ni se tunah chuan Pathian zarah kan mang thei tawh ang. Amarawhchu tun chu kan veng bet a, kan hual bet a, tuphei lam Kalaymyo tang sitku rawn kal nawn leh kha kan dang a ni. Chutah a rawn kal nawn leh an awm za bawr vel. Chutah chuan Zolen kan unaute, Chizang kan unaute, mahni ram theuhah tih tak thlakin lo do ve sela chuan heng hi hma sawn tur. Kan dan thei lo, kan dawn tho lo chuan anmahni chauhin an dang thei lo. Anmahni chauhin hma an la thei lo. An beiseina sang ber Tedim khawpui lak tih pawh kha an la thei miah lo ang. Theihtawp a rawn tan ve a ngai. Pawl tin lungrual takin ral do kan duh. Lungrualpui thei lo hi an awm a hma kan sawn thei lo thin a ni. An awm nghe nguk alawm CNDF pawh zatelin sipai thawh tur an nei alawm. An thawh duh tlat si lo chuan hmalak hi a har. An thawh duh lo a nih pawn kan la ngaithiam. Buaina lo awm lo se, tum hran lo nei lo se. E Falam khua CC in CNA in a min op ai chuan Kawl sipai min op mai rawh se tiang ang an tawng chhuak fo. Op duh ni la July thla kan op daih tawh ang. A rawn hawng pawn rawn hawng thei lo ang. An tana le hun tam tak le nunna tam tak senga Falam khawpui an lo lakmi kan humhim sak a ni ti kha rilru tluang tam tak pu in pawm thiam mai se tun aiin hma kan sawn ang. Tun tum a sual sipai rawn lawn hi kan chimih thei a nih chuan kan chimih thei a nih chuan Pathian zarah kan chim i Pathian ṭanpuina vangin kan chim i ngei bawk ang. Kan chim i hun chuan Chin ram hi a rawn lawn tur an awm tawh ngai lo ang. An rawn lawn tawh ngai lo ang. Amaherawhchu ti tak thla kha kan ṭan a ngai. Tun Zoland te ang, PDF Zoland te anga lo inthiarfihlim mai mai kha a hun tawh lo. Siin pawh theihtawpin a rawn ṭan a hun tawh. Tun tum hi kan chance a ni. Kawl sipai tan pawh an chance. Min hneh chuan tuna ram kan nei sa zawng zawng luat miau neh mi kan tih zawng zawng zawi zawiin kan chan vek ang. Min hneh chuan Halkha Tedim lak tur kan thuangtuahna thli ah a ral ang. Kan hneh chuan tlangram ah vawikhat mah an rawn lawn tawh lo ang. Kan suangtuahna kan dahmi Halkha khawpui te Thlantlang te Tedim te mipui kut ah a chang ang a. Chin State Chinland hi ram zalen hmasa ber a rawn ni ang. Engpawh ni se Pathian khawngaihna zarah kan la dang thei zel Pathian tanpuina vawiin thleng kan indona Pathian kan lama tanzia kan hria. A chhan chu nikhata thlawhna bawm 60 70 a rawn thlak a, hetiang ngaihtuah mai chuan a dotu keini lam hi kan chimit vek tawh ang. Amaherawhchu thlawhna bawm vanga thi kan awm lo, thlawhna bawm hi sangtel a rawn thlak tawh a ni. Chutah kan la him, kan la hneh zel, kan la nawr thei zel. Kha kha Pathian kan lama tan zia a lanna a ni. Kan hneh ang. Kan hneh ngei ngei ang. Marawh hnehna tur chuan mipuite tanpuina a ngai. Tam tak rilruah chuan CB leh CNDF kaihhruaina nih chuan sum thawh kan thawh phal lo tih rilru an pu. An kaihhruainain kan kal lo. Ka sawifiah tawh kha. An kaihhruai nan kan kal lo, mahni ralthuam, mahni silai, mahni ei in nen ral kan do a ni. Theihtawp i chhuang u. Theihtawp kan chhuah dawn a nia. Kan sipai te an chau tawh a nia. Thla nga tha ral an do tawh a nia. Chawl miah loin, mutmu pawh tuah mang loin, leidai ah mu in, thlasik zawng zawng, thlasik khuavawt zawng zawng an paltlang tawh a nia. Tah khan kan en liam mai mai dawn nge? Kan neih sum kan nei tawk kan thawh dawn nge? Chutiang ti kan tum lo a nih chuan kan thlak lel em em, kan khua, kan ram, kan in leh lo mei kangah a chhuak ang, mipui raltlan leh bak hma bak kan nei lo. Vawiin nia chance kan la nei, kan ram a rawn thlen hman kan danna ah hneh tura dang turin theihtawp mahni hmun theuh ah i tang ang u, mahni thaw theih theih i thaw ang u. Ral kan tlan leh anih chuan Mizoram pawhin min mikhual seng tawh lo ang, min um hawng leh ang. Chutiang bawkin sipai thar lak chungchangah Khang hun a rawn thlen chuan tumah in him lo ang. In in tlanchhiat lo chuan in in kawngkhar an kuk anga in inchhung atang sipai tang turin sual sipai a hnuk chhuak ang che u. In thlak hlel em em, in thingtlang lo, in veihlo lo, in sawhthing hmun, in hmarcha hmun, in eizawnna khang zawng zawng kha in tlansan a ngai ang. Chuvangin theihtawp i tang ang u. Sawm tak zet cheu a ni. Ka lawm e. A lawmawm hle mai kan Defence Director Pu Puitea a fiah tha khawp mai a, kan hma bak tur chu kha a then phel phawk a ni mai a, kan tanrual pawimawh zia thlirtute zaninah hian tun hunah hianin kan lungrual a kan tan ho hi a tul tak zet a ni tih kha fiah tak maiin a rawn sawi a, tichuanin kan tanrual that lova chanchhe zawk a kan chang a nih chuanin sual sipai ina an rawn hma tum tur chu kha a hriat kuau tawh mai a, a pawi dawn a ni, a pawi dawn a ni. Chuvangin ka unau duh tak i tang ho leh ngu tlem lua awm lo tam lua awm lovin kan remchan ang tawk theuh. Tunah kan ram tan i luang chhuak ngu tih kha thahnem ngaih nen kan sawm leh mawlh mawlh cheu a tin Aizawl lam hi an tho ve tawh hlawmin a rinawm a, kan unaute hmel leh thawm kan hre lo tlat mai a, helamah hei kan lo au lawm lawm a, enge kan an dawn ni. A lo hmuh leh lo thu hman te kha chu Lo thlir ṭan ula tichuanin lo in share kual ula he lamah ṭhahnem ngai takin kan lo au loh lo a ni tih kha kan in hriattirin kan in sawm a ni e. Awle report kan ngaithla leng a Pu Mordecai-a i sawm chhunzawm ang. Awle, awle. Moderator ka lawm e. An puang deuh mawlh mawlh mai anga hei kan awm theh thluah mai a, a lawmawm pawh ka tia. Amaherawhchu hming lam sual leh han puan sual palh te a awm a nih chuan min lo hrethiam ula, i comment na lamah emaw inbox lamah emaw khanin min an hriattir leh mai dawn nia. Pu Hrangchhuana Melbourne dollar 50, Pu Huala Bochung dollar 60, dollar 60, Lalhlua dollar 100, Melbourne, Australia support group atangin dollar 500 kan dawng bawk a. Tin, Pu Rosiam Liana Melbourne dollar 50 te an ni. A ropui khawp mai hetianga ram leh hnam hmangaih a thahnem ngai taka thawhtute leh a petute chungah lawmthu kan rawn sawi tak mawlh mawlh bawk a. Chutih rualin kan sipai te theihtawpa an chhuahna te i kan hre reng a, kan theihnghilh loh cheu a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh duh bawk a. Tin chu bakah sawi tawh ang khanin hei a bik takin India lam jeep pheina tur pawh kha kan dah tel bawk a, chungah pawh hian kan dah in ka hria a, chuan a hnuai lamah khan connect comment na ah pawh khan kan dah tel bawk a, kan tho kan la tho harh chiah lo nge ni dawn ni. Tin han puan mai tur hi a la awm lo a, amaherawhchu awm thuai turah chuan ka ngai bawk a, i India lam hi an la reh tlat mai a, nakinah te chuan kan la rawn puang leh zel turah pawh ka ngai a, tin i kha tunah khanin Pu Puitea'n thahnem ngai takin a rawn sawi a, inlungrual a pawimawh zia leh tanhona a pawimawh zia i kan sawi fo thin a, amaherawhchu a tak ngeiin i a taka hmutu leh a hmuna awm a ni a, thahnem ngai taka a rawn sawi kha i I ngai pawimawh ila, i tang ho ang u. Tin chu bakah i khua hmun hrang hranga Hualngo ram chhunga awm khaw tam tak a awm tih kan hria a, hang te pawh kha kan inlungrual tan chho viau a ni tih te kan han hriat hian kan lawm a, thawk ho tur kan nih zia pawh kha i a lang chiang a, kan tan ho loh chuan sual sipai te a za tel a sang telin an ni lungrual takin an an kal ho a, keini tlangmi leh enga hmang chauh lo pawh kan tan rual ho loh chuanin i engtin nge sual sipai te chu kan hneh teh meuh mai ang tih kha i pupuite khan chiang takin a rawn sawi tawh a, kha ka rawn thlawp nawn leh duh a. I tang ho ang u, tunah hian kan tang ho thei a ni kan duh chuan i tih kha ka rawn sawi nawn leh duh a ni e. Pu Moderator ka lawm e. Puan sual leh puan hmaih te a awm chuanin i thupa ka rawn sawi a, chutih rualin i min lo siam rem sak dawn nia, nakinah ka rawn puang tha leh dawn nia tih kha ka rawn sawi nawn leh bawk e. Ka lawm e. Umm e, a van ropui thin em. Khawnge an lawm nan kut in beng leh teng u. Umm mi thahnem ngai te kan nei nual mai zanin ah hianin a ropui ka ti khawp mai. Lalpan malsawm zel cheu rawh se tih kha Rilipui Post media te tawngtaina a ni. Awle kan resource person Pu Vanlalvura kan zawt chhunzawm anga tichuanin ahh machinah khanin tha tak tak mai min hrilh tawh a bengvar thlak hle mai a tuna eh kawl tawng an haw lawk ila tuna lesia chini kha nia tuna kan dinhmun kan ram Burma ram chhunga dinhmun dik tak a rawn puang a kan unaute ral do leh do lo dinhmun te engkim mai kha fiah takin a rawn sawi a tuna kan zawh tur chu ahh buhmu kun maw thusawi kha i rawn lut chiah lo nain machinah khanin i rawn sawi lang zuaiin ka hria kha kha tunah hianin engvanga khatia stage hma sawi mai nge nih an ral beih dan tur te kha tun hi anmahni lamah hian inlungrualna tha tawk an neiin eng nge kawl sipai an vo zamna mai mai te a ni thei ngem nge luhchilh tak tak hian tum tawh nge niang eh hun hnuhnung tiang deuh khanin kum an thar meuh chuanin kumin chu chimih fel ang aw an ti deuh nge ni khang te pawh kha tin tuna zawhna ka siam thiam loh anmahni kan ke chin unau te lam atanga eng emaw sawi duh ih news chanchin thar i hriat ang chi te pawh kha hemi ah hian rawn fun tel ta la ti kha ni rawh se. Pu Vuroi sawm ang. Pu Moderator ka lawm. Nia. Keia hriat theih chin tawk hi chu a fawng vuantu zingah chuan ka tel lo avangin thuruk va hriat vak ang chuan mi hriat loh va hria chu ka ni hauh lo a, news hrang hrang en atanga sawi ve mai ka nia maw? Keima ngaihdanin han sawi mai la a lawmawm ka tihna chhan chu i revolution a a tan tirh khan plan ABC an neih dan hi i GSP Kungsan Maw an ti mi khami pastor kha kha a live ka ngaithla thin bawk a, ani hi Kachin rama sipai lo tang ve tawh a pipu atanga dintu a nih avangin thuruk engkim hre thei ka ni. Mahse ka puan vek a rem lo ti chung hian thu tam tak hi a sawi thin a, ani atang hian source ka la nasa ber thin a, bengvar nan ber ka hmang a. A thu a sawi a sawi a, nakumah chutiang khatiang a thleng ang a tih hi a dik zel a. Chuta sawi pakhat chu plan ABC kha sawi a ni. Pu chu kawnmaw tawngkam kha rawn sawi chhuak a. Tu i 2025 thlengin kan nghak ang a. Chumi hnuah chuan plan C kan hmang tawh ang tih chi maw? A chhan chu i Kawlram a thei ang chin chin khatah i federal hmahruai kan teng chu khami ah a luat hmiau ne mi chin maw kan control thei chin tuna ka sawi state pathum hi le Sagaing dai a then a zar khata control tumna kha ning chu plan C chu maw chumi ah chuan a sawi chu Ram hming pawh kan la nei ang a, Myanmar nei ngan tih chu a ni tawh lo ang tih te kha a sawi a ni. Chuvang chuan eng emaw hi ri ret ret a awm em aw tih te ka nei a, chuan kum hnih kal ta khan hetah Assam ram lama ih chanchinbu mi pakhat thusawi kha rawn viral leh a, Kawl ho pawn an puang chhawng a, America in Yakhain te Chin te Kachin te hemi ho hi ram pakhat a siam a, Christian ram siam a tum a ni ngei a ni. Nasa takin rawn pei tum a, Bangladesh ah pawh airfield hman haw an tum mek a tih te kha a chanchin a rawn lang vuai vuai mai a, khang te pawh kha ti tak a ni thei ang em aw tih tunah hian ka ngaihtuah a, kan hriat miah loh hian America hian CIA kal tlang hian theihtawp hi a rawn chhuah ve tawh mai dawn maw tih te kha ka ngaihtuah maw chu chu zeldin thu a nih chu thuruk ka hre miah lo a, a puan huai viau danah chuan a inring tawk viau tihna a nia. Tin, khatianga puan avang khan min awng hle sipai tena rawn bei viau ngaihna awm chuang lo va, ih an theih tawkin Kawl sipai chuan hmun hrang hrangah sipai tir chhuak an min nawr mek a, pakhat mah hlawhtlinna nei chuang lo a, an thi zawih zawih reng chu a ni mai a maw. Chuvang chuan kei chuan thlamuan thlak a ngai a, a inring tawk hle tihna a ni. Tin, keini hei leh chen pawh thlanga kan do tawh a kha ih Pu Puite khan a sawi a, kan silai mu a zo mai hrih lo te hi kan tantlanna te pawh a ni thei a tih kha kan sawi lang duh hlawk e, ka lawm e. Awle a lawmawm hle mai. Um fiah tak leh kha tha takin i ngei dan i hmuh dan news i hriat ang ang min rawn share a a lawmawm tak zet a ni. Awle kan hun hnuhnung lam kan hnaih tawng a thlirtu mipui te ah hun a tam lo va mahni remchan ang tawk theuh tlem lua awm lo tam lua awm lo kan tih tawh kha theihtawp i chhuang u kan ram tanah tih kha thahnem ngei nen kan sawm tak meuh a ni. Ahh Pu Puitea zawhna pakhat kan zawt leng a chumi zawn chuan ahh update kan nei ang a chumi zawn chah duh mahni chah duh zawng zawng te sawina hun kan nei leng a tichuanin a tawp lam kan hneih dawn a nia. Tun sual sipai do chungchangah hian Chin Hill. chhim lam zar leh hmar lam zar ti hian kan inthen phawk ta. Chutah chuanin eng nge ni he lam tawngpai lama a do mek te saw keini lam min rawn luh chilh ang tluk hianin sual sipai hian an chim buai ve em? An chim buai lo te nih chuan saw ti lai sawn sipai saw an inhnawh teuh in news ina a puan danah chuanin keimahni CC lam sipai ti mai ang aw infinkhawm ral do. He lampang Taingen lama tuna min rawn nawrna lamah te hianin in kal pawh zung zung leh han inpui zung zung te hi a theih lo an ni. Nge mahni bial an then lohna lamah chuanin kal hi a rem lo nge ni. Khatiang car bawr vel kha thlirtu mipuiin kan mamawh riau in ka hria. Kan inpui tawn zung zung thei an tihna a ni chu awmzia chu chhim leh hmar kha. Khati zawng khan i phawt rawh se. Awle. Chhim chhim lamah hian sual sipai hi an inchhek khawm ve nasa a. Amaherawh chu Makui chin, Yone chin lam atang khian an lo dang chat ve zel a, tlangram an lawn chho thei hrih lo a. Keini lam ang aia duai bik lo sual sipai 1000 1000 zar nga atang 1000 zar riat bawr vel khian nawr chho a tum ve a. Amaherawh chu Makui leh Sakaing hi Burma ram pumpuia Tawhlai in a su revolution tawng meng mipui sipai chakna hmun a nih avangin tlangram thleng a su tlang thei lo a. CC bikah chuan chhim lampanga awm tun raldo mek Falam lama raldo mek hian Palewa pawh an tel kan tel vek. Amaherawh chu Palewa hi an thazaang neih ang zat an rawn thaw chhuak thei lo. A chhan chu AA gate, CB gate kal tlang a hi ralthuam kenga kal tlang phal loh tiang te kha a ni tlat a ni. Mahse an thei dan danin an rawn kal zel a, tun tak hi Palewa sipai hi 40 vel he lamah ral do an awm ang. Chuleh Senso a tam lutuk. Pick up pakhat Victoria thleng sipai rawn kalna turah hian India pick up Bolero pick up pakhat phurah hian nuai za vel sen a ngai. Chu pawh chu Chinland Council Kakuai Wanji Thana in Kakuai Wanji Thana in a tum sak a. Eng ang pawn AA leh CB hruaitute nen kan Sitchawng hmu Sitchawng Commander ten a be tlangin remna eh ral do ngaia kan kal kan hawng min lo ti buai su ti pawhin an lo ti buai tho tho an lo ti buai tho tho. Chuvangin duh angin sipai a za tel an thleng thei lo a, Palewa hi 40 chuang vel an rawn tel ang, Pamatupui an rawn tel ang, Mara an tel tupui pawh 40 chuang vel, Mara kan pelit midang zo tung zo phei an vaiin an rawn thawh khawm vek a nia, sipai 30 40 chu an rawn thawh khawm theuh a nia. Amaherawh chu kan Simian hna hi a zau ve hrim hrim a, Simian hna pali a ni ta maw? A indaih tih chu awm thei lo a, a hmun thu kan unaute lah rilru thianghlim taka inthawh an la tum hrih si lo a, tikhawpin kan en ang lo a, an rawn paltlangna chu Sizang ram Zolen ram a ni bawk sia, dangtu awm mumal lo nikhat thil thuah hian an rawn thleng thui thei lutuk thin hi kan buaina deuh ber chu ni. Mahni hmun mahni ram theuhah lo dang ve ngat ngat ni ila heng zan heng thleng thleng rawn lut tur an ni reng reng lo. Rilru thianghlim tak hi kan pu kan put a pawimawh a ni tih kha ka chhan theih tawk ni teh se a, ka sawi thui chuan thenkhat tan ngaihthlak te lo nuam leh lo ang a, thil dik sawi lai hi a ngaithlatu tan hian ai mai a ngaithlatu chuan ngawi kur a an lobby te hian an awm thei lo an rak leh vek zel thin a. I duh tawk phawt ang kha ti khan, chu ti lo chu kan sawi thui zel palh ang. Umm, e, kan Defence Director a fiah tha khawp mai. Inkal pawh hau tak zia te leh gate eng emaw zat chhut tlang ngai kha lo awm khang te kan lo hre lo hrim hrim a, keini mipui lam leh thlirtu te chuanin maw. Tikhan fiah tak maiin i rawn sawi kha a pawimawh khawp mai a, a lo mai mai lo ni tih kha kan hre thar hle a ni. Awle Pu Mordecai kan sawm ang report han nei leh sela tichuanin lawmthu sawi kan chhunzawm dawn a nia. Tunah Pu Mordecai sawm ang. Ole. Ole. To na khar tir ve ve ta mai la. Nia nia nia. Tunah hianin tawp lam kan khar dawn angin ka hria a, tlem a hun han hawn belh lawk hi a tha ngem aw ka ti a, hei mi thahnem ngai tak tak te an la awm nual mai a, tin chu bakah share tam tak te an la awm a, viewer te pawh kan la awm nualin ka hre bawk a, ih hun han hawn sak leh kan ti dawn nge aniang, puan tur chu a awm tho a, nge a vaia puan khuam kan ti dawn nge aniang a, ih hun tlem te han pek ve leh te hi tha ngem, nge kan thawh dan te kan khuangrual bawk si lova tih te kha kan englo lawk a, amaherawhchu ka puang thei tho a nia, ih nangmahni tha tih dan ang kha ni mai. Nia hei chuti rualin nia kan sawi tlang lo lo mai nge ih kan puanga ka puan zawh tawh hnuah pawh hian hun tam chu kan nei tawh dawn lova, amaherawhchu ih thahnem ngai takin i tang ho ang u, i thaw ho tawh i thaw ho ang u, tin chu bakah a lo thawh tawh te zawng zawng leh la thawh zel tur te tan pawh khan lawmthu kan sawi bawk a, HPO zan ina fundraise hmingin. Tin hei min lo like sak a, min lo share sak tu thahnem ngai tak tak te kan awm a, tin ram chhung leh pawn lamah min vei a, i kan sipai te a bik takin an tulna hmun apianga lo puibawm a, thahnem ngai taka lo puitute kan awm a ni tih kan han hriatthiam thlain timuang a ni tih kha kan rawn sawi nawn leh bawk a ni e. Tlang Chhuanmawia dollar 50, Ma Enga Missouri hnen atang hian dollar 150 kan dawng bawk a ni. A la pek belh zel thei a, amaherawhchu hei hun kan nei tam tawh lova, i mi in ngai mi in phal te leh mi mi in pe te kan la awm zel a ni tih kha kan han hre bawk a. Tin chu bakah India lam kha Hei chang hian kan lo keini pawh kan lo tling bik lo nen puan hmaih te puan sual te kha lo awm thin a, a bik takin India lampang i nakinah min la rawn update leh ngei turah pawn kan ngai a, tin a bik takin a zirna tur pawh kan dah a, India chuan comment na lamah pawh khan kan dah bawk a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh bawk a ni. Pu Moderator ka lawm e. Umm. Awle a lawmawm hle mai kha. Mi thahnem ngai te kan lo awm leh a, khawnge a lawm nan kut in beng leh teh ngu a ropui em mai. Umm. Kan van lawm teh lul em. Lalpan malsawm cheu rawh se. Awle Pu Vanlalvura lawmthu sawi emaw tin enge chah duh thu chah duh emaw i duh duh kha hun zalen hun ren lovin sawina han nei ta che. An sawm e. Awle, Moderator ka lawm e. A lawmthu sawina neih hmain a hriat zauna tlem leh fimkhurna tur ang kan neih chi te kan sawi belh duh lawk a. Kan revolution a tira kan phur em em a, kum hnih khat bak rei lo tura kan rin rin aia rei viau chhan tam tak pawh awm thei a. Chutah chuan Kan hriat tur pawimawh ka tih chu NUG ah hian spy an awm thei ang tih hi a rin loh theih lo a, a chhan chu ih kan hriatthiam nan chuan NLD atanga chhuak a ni NUG chu. Party reng reng hi Mizorama Aizawla hun engemaw chen ka awm na atanga ka hriat ve pakhat chu tehkhin thu a sawi mai mai ila. Mnf leh Congress te zpm te awm a, khangah khan enthlatu an inthlah tawn vek a ni an tia maw? Chu chu a dik viau mai thei a, an thuruk lo hriat theih nan. Khatiang chiah khan 88 revolution a tan tir pawh khan college naupang an tlan chhuak ruih ruih a ramhnuaiah an tlan rual chiah khan Sipai-in enthlatu atana a ruat college naupang rual te tho kha khang chi kha a tlan tir ve tlat mai a. Tichuan an hre hlei thei lo reng reng a, i rinhlelhna te pawh khan a inhrem a, a intibuai nasa hman reng a. Khatiang deuh chiah khan tuna Sanghnih 21 ah tanga kan buai tan khan mi tam tak an tlan chhuak ruih ruih a, ramhnuai a tlan sipai a PDF atana inti pawh ni se la, a political wing chi ah pawh ni se, Thailand a tlan, America thleng thleng a rawn tlan ah hian enthlatu awm ngeiin a rinawm a. Hei vang hian a bul tan tirah pawh kha sipai ho khan ralthuam thawn te man ruih ruih thei a, tichuan Rangoon khaw chhungah pawh mi tam tak a rek chhuak thei kha maw kha kha nia. Tun thleng mai pawh hian NUG tam taka chet that loh na pawh hi a enthlatu hian a ti chhe zel em aw a niang aw tihna te hi a awm thei a maw? Chu chu kan fimkhur hle ngai thin a, amaherawhchu hriat chian miah lo a rinhlelh a inpua dalan a intha zel te kha chu thil tha ni miah lo a. Keini tlangmi te kan van neih em em chu khatiang kawl dik tak Enthlatu atana hman ang chi khan min chiah piah ve thei lo a, kan van em em mai a. I a fir hlang deuhin keini HPO pawh hian enthlatu chu awm miah dawn lo va, chu kan van nei em em a ni. Amaherawhchu Kawl ho hian Kawl ho an chak phawt loh, a fangvawntu ber an nia, mipui pawh tam ber an nia, an ni hi an chak lo emaw a nih chuan a pawi hle dawn a keini tan pawh. Tun pawh theihtawpa kan tan theihna chhan pawh phai lamah min lo an lo do ve zel vang kha nia maw? Chuan a pupuite pawn a sawi chhim lamah pawh ni se Magui chheh velah an lo do hneh ve theih zel avang khan a rawn lawn hlei thei lo kha nia. Phai lama an chak loh veah tun angah an la buai nuaih reng a, tang ho thei lo an awm a, anmahni leh mahni a inkah vak palh kha ka hlauhna chhan ber pawh hei hi nia. I tlang miten kan tuar tho tho dawn a, khami ten buai viau lai khan sipai te duh tawkin an rawn thawn tam phah thei a maw? Kawlphai ah PDF do tur an awm lo an mahni leh mahni an kap mek e. Chin Hills lamah, Arakan lamah, Kachin ramah tiin an thawn teuh teuh thei phalang tih hi a lo awm a, chu chu inventhawn thil ah kha kha hriat zau na ni bawk sela. Tin hei zanin a mi tam tak min thlirtu leh thahnem ngai min rawn thawh te pawh a lawmawm em em mai a. Kan a bul tanga a tawp thleng a lo hun lo la kal zel turah pawh hian Baal ma ṭhing ṭhi ngai lo tiang deuh khan a ngai leh ngai deuh hlir hian ni thawh ni a lawmawm em em mai a. YMA a din reng ṭhan chhan thei pawh ṭhahnem ngai taka mahni in leh lo te pawh kalsan a, mahni in tul te pawh kalsan a theihtawp chhuah zel hi hian an chawi nung hram hram zel ni an ti thin a maw Aizawl ka awm lai khan khatiang deuh kha a ni. Keini te pawh hi mi tlem te mi hrat khawkheng a dik tak chuan credit card ba pawh tam tak chuan kan ngah phah viau tawh maithei a ni. Online fundraising a awm tawh pawh chuan thawh loh chu Kan zak tawh niin ka hria, kan thawh zel alawm ka ti. Hei hi i chawm nung zel ang u tiin a la thaw ngai lo te pawh rawn ngaithla. Zanin a vawikhat ngaihthlakna pawh in awm mai thei a, chung te pawh chu tlawm ngai takin rawn ti ve thei turin ka sawm duh cheu a. A dik takin America awm te, ram dang awm te hi Tuna Burma awm te heuh ai hi chuan refugee kan nihna kan lo tawrh ve na te chu nep te nia tunah chuan Burma rampui zawng pumpui a kan unau laina la awm te hi refugee dik tak maw an ni zawk an ni zawk ti mai ila tunah hian an ni hliah hliah a ni. A ram chhuah refugee an ni ta, keini ram pawnah kan tlan chhuak a kan zalen tawh em em a, chutih rual chuan Pi Aung San Suu Kyi sawi ang tho khan ram dang mi citizenship kan lo nei anih pawn keimahni min hring chhuaktu a ram hi kan hmangaih tang tang a la tul a, Pathian duh dan pawh dik taka chutih rual chuan kan awmna ram ngei ram mi kan nihna ah hian rinawm takin kan awm a, tax kan pe hi kan rinawmna lantirna a ni bawk a ni tih kha lawmtu sawi phah nan nasatna kan sawi duh a ni e ka lawm e. Umm kan resource person Pu Vanlalvura kan lawm tak zet a ni. Thuchah ropui tak leh ṭanrual a pawimawh zia fuihna min nei sak a an lawm hle mai. Tunah kan Defence Director Pu Puitea kan sawm chhunzawm anga hun kha a rem lem lo ila machina kan sawi remchan loh ang chi te pawh kha a form kem thei a ni tih kha ni sela tunah kan Defence Director lo sawm ang. Awle, lawm e. Hun rei hun ren le ren lo lam ni loin hemi kan phut zawh ah zin chhuak nghal tur ka nia. Ni 27 ah chiah Hualngo ram kan rawn let leh thei ang. Zin chhuak tur nghal ka nia. Kan hun zawng zawng theihna zawng zawng ah mahni hmun theuh a thawk kan ni. Hmasa berah ka sawi duh chu ramchhun ram pawn mipuite chawl lo chat loin min lo tawngtai sak rawh u. Pathian hnenah min dil sak rawh u, min tawngtai sak rawh u. Tawngtai kut dawh rem lo kan operation hluwat operation thil tam tak mipui hma tawngtai min lo tawngtai sak rawh u tih dawn chuan engvang nge tawngtai na tur chhan kha sawi tel a ngai. Kha kan sawi tel khan tun ang hunah chuan mobile phone leh engkim awmna hunah chuan kan tan a him lo. Tun hnuah phei chuan tawngtai CEC group ah pawh ni se tawngtai kut ka dawh ngam lo. A chhan chu Hualngo rama ral tlan rawn awm rawn awm zawng zawng kha mipui lam tang sipai vek an ni lo. An fate an tute sual sipai lama la tang ve an awm ve teuh. Tawngtai kut dawh dawn ila mipuia tawngtai kut dawh dawn ila ka plan pakhat khat kan nei a ni tih khan an lo inring thei. Tun hnu lam phei chu thu sit siman chet kan tih reng reng hi a lik auh reng mai. Kan nawrna tur hmun leh kan nawr dan tur hi an lo hre advance a reng. Chutah chuan thil ni thei awm pahnih a awm. Pakhatna ah sual sipai inbiakna hi arṭhi chiaphiat kan man. An thusawi leh engkim thlawhna in ah bomb rawn thlak tur ang chin te kan hre thei vek chumi hmunah bomb chu zat a thlak ang a thlak dawn te a chhan chu thlawhna bomb thlak tur kha a hnuai atang si chawng hmuin direct in arṭhi nen a be thei a kha kha kan man ve thei. Chutiang bawkin keini pawn kan thu si sim an chhe tur kan inti kan inbiakna arṭhi an man ve tihna a ni thei. A pahnih lehna ah tawngtai kut kan dawh thin, kan sipaite himtir kan duh a, Pathian venhimna kan mamawh a. Chu kan tawngtai dilna chu mipuia kan dil chuan mipui atang an chhungte an fate sual sipai la tang ve teuh mai hi Hualngo ramah ral tlanin an rawn awm ve teuh a. Khang ang atang khan a ni thei. Chuvangin eng pawh ni se, tawngtaina min lo theihnghilh su, min lo tawngtai sak reng ro, ral kan do reng a ni tih kha ramchhung ram pawn mipuite ka ngen duh a ni. Pahnih lehna ah ramchhung ram pawn mipuite ka ngen duh che u. Kan hun hlu tak, kan tling a maw, tling lo a maw, kan fel a maw, fel lo a maw, Kan hun hlu tak vawiin nia kan hlan hi naktuk ah kan ram mipuite ṭhangthar ho naktuk ni eng chhuak tur atana hun hlan kan ni. Hun hmang kan ni. Kan at vang a maw? Kan tui vang a maw? Hlawkna nei vang a maw a ni lo. He revolution kan thawh hi hlawkna tan kan thawk lo. Ramchung ram pawn mipuite mi chaldel tak leh hmusit takin khawngaih takin min tawngkhum suh u. Mihring kan ni ve, thinrim thei kan ni ve. Kan sipaite a tling lo lo, a fel lo lo in an awm a dik. Mi fel tak in fate in rawn thawh phal miah lo. Mi tha tak in fate in tu leh fate in rawn thawh phal lo. He a awm chhun mi tling lo te te in a ni chhun zan he Hualngo ram veng hi min awm ni. Ar chuk tui lo khawp hmusit takin min tawngkhum tawh suh u. Ka ngen duh cheu a ni. A chhan chu him taka in awm theih nan zan mu pawh tuah lo a vengtu cheu in hmusit mah mah thin ramchhung ram pawn mipui ten min hmusit suh u. Kal del tak takin min tawngkhum tawh suh u. Vawiin nia heng mi tling lo te te kan awm avangin Hualngo ram a him a ni. Heng mi fil lo te te kan awm avangin Hualngo ram a a him a zalen a ni. In zalenna atana An hun zawng zawng petu zawk an ni. Ti kha mipui te ka ngen duh a, theihtawp i chhuah zel ang u, i tang zel ang u. Foreign atang sumpai in rawn thaw maw, thaw lo a maw, in rawn tang a maw, tang lo a maw, keini chuan Hualngo ram chhanin, Burma ram chhanin hma kan la pen zel dawn tih kha ka sawi thei tawk ni rawh se ka lawm e. A van pawimawh ve kan Defence Director thu chah a ropui tak mai Hualngo ram tan leh mipui tena kan hriat tur pawimawh lutuk mai mi rawn sawi sak a lawmawm tak zet zet a ni. Update kan ngaithla anga chumi zawn lawmthu sawina tawi te ka rawn nei dawn nia tunah Pu Mordecai lo sawm ang. Awle, moderator ka lawm e. Ne hei India lam atang hianin update tur kan nei a rawn awm hlauh mai a, kan puang deuh zung zung mai ange. Pu Laliantawna, Pu Patea Shillong hnen atangin Indian Rupee 2000 Hetia an ziah ang hianin kan chhiar zung zung mai anga min lo hrethiam mai dawn nia. Lalnunsanga dollar 1000, Roliana Aizawl Indian rupee 2000, sorry ka sawi sual ni chin kha dollar 1000 ka ti a, rupee tih zawk tur a ni aw nia min lo hrethiam dawn nia ka lawm e. Awle a van ropui em kha last minute ah pawh kha zat mai mi thahnem ngai kan han nei kha a ropui hle mai khawngaih a lawm nan kut in beng phawt teng u umm awle nia hming lam sual palh chu awm lo thei lo ania lehkha ziak chhawng te ania tihsual chang te chu awm tur alawm mara chu kan hrethiam zel a ni thlirtu lam mipui te pawh rilru zau tak pu an ni tih kha. Kan inhria lawmawm tak zet. Awle hei zaninah resource person kan defence director leh Pu Vanlalvura Bochung te hun hlu tak mai Rilipui post kal tlanga an rawn donate avangin kan lawm tak zet a. Tin donation petu te zawng zawng khawi ram khawi hmun ami awm zawng zawng te pawh inchungah thinlung takin kan lawm a ni. Ram leh hnam tana kan thaw ho na hi Lalpan mal a sawm ang a, kan tum ram hi kan thleng ngei ang tih hi rinna in kan thlir tlat tur a ni. Tin, lungrual takin hrui khat vuanin thinlung hmun khatin kan awm tur a ni tih kha kan han sawm leh mawlh mawlh duh a. Tun lo pawh hi online fundraising kan nei leh dawn a, tin hei keini lam he lampang tax return te pawh kan la dawng hlawm lo va, thla thar lamah hi chuanin kan dawng ve sap sap tawng a, chung hun te pawh chu thinlung takin kan han em a, i mi hriatthiamna te pawh kan han ngen a, sawizing te pawh min ti mahna amaherawhchu ramin a au che a, ramin a mamawh miau che a ni. Mi pakhat, mi pahnih, mi pathum, mi panga thahnem ngaihna kal tlang a, ral i do kha i pawimawh hle a ni tih kha kan han hriat nawn tir leh a nia. Ka lawm tak zet zet a ni. Zaninah Donation thlaktu leh petute zawng zawng Lalpan a let tam takin malsawm cheu rawh se. Tikhan kan hun kan duh tawk dawn a nia. Vaiin bye bye ule.